Góðan dag. Gott að sjá ykkur sem eru hér í salnum og þið sem heima sitjið. Yndislegt að vera með ykkur hér í dag að þessu tilefni. Dear guests, it's lovely to have you here with us, both in this room, here in the City Hall of Reykjavík, or also at home if you're watching. The main language today will be Icelandic, so I will switch to Icelandic, but some of the speakers will be speaking in English as well. Þá ætla ég að skipta yfir á íslensku og bjóða ykkur hjartanlega velkomin á þetta málþing sem samvinnuverkefni Geimvísinda- og tækniskrifstofu Íslands, Space Iceland og Reykjavík borgar og fjallar gervigreind og nýsköpun í borgarumhverfinu með svona sérstaka áherslu á samgöngur. Og við höfum fengið til okkar erlenda gesti sem að koma og fjalla gervigreind og svona siðfræði gervigreindar og það hann Emery sem með okkur sem að mun fjalla það, en við erum að fara að tala sérstaklega mikið samgöngur og eru mörg erindi sem að fjalla það í ljósi þess að þetta hefur verið mikið í deiglunni undanfarið þegar kemur að sjálfvirknivæðingu. Hvað mögulegt, hvað ekki mögulegt, er sjálfkeyrandi strætó það sem að fara að gerast á næsta ári eða lengra í þetta? Það að fara að leysa allan umferðarvanda heimsbyggðarinnar? Þetta eru spurningar sem við vonumst til að fá svör við hér í dag. Og ég ætla að byrja á því að kynna mig. Ég heiti Dóra Björt Guðjónsdóttir og ég formaður mannréttinda Nýsköpunar og lýðræðisráðs Reykjavíkur. Og hér á eftir kemur svo kollegi minn, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Hún sérst formaður skipulags- og samgönguráðs Reykjavíkur og hún ætlar að koma með nokkur orð innblásturs hér inn í þessa för sem að við erum að hefja saman. Svo munum við fá erindi frá Space Iceland, Geimvísinda- og tækniskrifstofunni. Við munum fá hann Emery Neufeld til okkar, sem að mun fjalla gervigreind og hvernig við kennum vel siðferði og samfélagsábyrgð. Þar á eftir kemur Ebla, Andri Rafn Jeomann og Ásmundur Jóhannsson sem að muni fjalla sjálfakandi almenningsvagna og örflæði. Þá það erindi frá Strætó og það Daði Áslaugarsson sem að fer yfir alþjóðleg nýsköpunarverkefni sem Strætó leiðir eða hluti af. Og þá það samþætting á samgönguframboði og það hann Jökull Solberg, stofnandi Planetor sem að fer yfir þetta. Og þá það borgarlína og að lokum og hún Lilja G. Karlsdóttir sem að mun fjalla það verkefni og framlag þess til svona gervigreindar og nýsköpunar. Og svo það sendiherra Bretlands á Íslandi, Michael Neufeld. Was not a great pronunciation, Michael. No. Sem fjallar samvinnu geimvísindastofnunar Bretlands og eins opinbera. Og alveg í lokin munum við hafa panel, smá spjall þessi atriði öll saman og vil ég biðja ykkur sem að hafi áhuga á því að spyrja spurninga þessi erindi. Vil ég biðja ykkur að bæði hægt að koma með athugasemdir á viðburðin á Facebook eða á streymið og setja inn spurningar þar sem verður svo teknar saman fyrir panelin. En svo líka hægt að spyrja spurningar hér í salnum og mun hún Alfa hér fara salin og taka saman spurningar. Þannig að við gerum ekki ráð fyrir spurningum í gegnum dagskrána vegna þess að það þétt dagskrá og mikið sem okkur liggur á hjarta hér í dag. En ég vil hvetja ykkur til að spyrja spurninga á þessum vettvöngum sem að í boði eru. Þá okkur ekkert af vanbúnaði. Ég vil benda þeim sem að hér munu taka til máls á að ég mun sitja hér harður fundarstjóri með tímastjórnina, þó ekki sjálfur mér eins og þið sjáið. Ég get talað eins og ég vil af því að ég hef völdin. Grín, þetta var grín. En ég sérst með svona spjöld til þess að benda ykkur á þegar tíminn fer að klárast, þannig að þið fylgist með því og þá get ég til því hérna upp hjá ykkur, en þið passið þetta nú örugglega sjálf líka. Ég vil þá byrja á að bjóða hana Sigurborgu Ósk Haraldsdóttur, kollega minn sem formaður skipulags- og samgönguráðs Reykjavíkur til að hefja hér þetta málþing með opnar ávarpi. Takk. Svona.
Já, verið öll hjartalega velkomin hingað í borgarstjórnarsalinn og þeir sem heima sitið. You are all very welcome here to us at the City Hall. Í dag ætlum við að ræða framtíð sjálfakandi bíla. Við ætlum að ræða framtíð í borgarþróun og velta fyrir okkur alls konar siðferðislegum spurningum varðandi þessa tækni. Það hefur mikið verið í umræðinni upp á síðustu vikur, sjálfakandi bílar, almenningssamgöngur og margt fleira og oft sjáum við fyrir okkur að tæknin muni leysa allt og meiri segja hér í sölum borgarstjórnar var talað að borgarfulltrúar myndu nú bara í framtíðinni svífa á einhverjum drónum á milli hverfa til þess að komast á milli staða en það raunin og hvernig getum við átt upplýst og gott samtal þetta mál? Ein stærsta spurningin sem við þurfum að velta fyrir okkur siðferðislegs eðlis og tengist gervigreindinni og ákvarðanir sem að gervigreind þarf að taka á augabragði áður en að við getum tekið ákvörðun og hún stertir meðal annars öryggi fólks. Við þurfum líka að ákveða sem samfélag hvernig við ætlum að hafa umhverfið og hvort að við mótum umhverfið og nýtum tæknina inn í það eða hvort að við látum tæknina móta umhverfið. Eða þetta svart og hvítt? Þetta skiptir rosalega miklu máli þegar kemur að þróun borga og við sjáum í mörgum borgum að þær hafa gengið mislangt með misgóðum árangri og við þurfum sem borg líka að taka ákvarðanir þessi mál. Við þurfum nefnilega að vera virkir þáttakendur í umræðinni, virkir þáttakendur í að taka þátt í þessum spennandi verkefnum sem að gerast. Ísland fullkomið land til þess að gera einmitt það og nýta sér tæknina og móta þannig þá stefnu og það sem við viljum sjá raungerast á höfuðborgarsvæðinu og í okkar landi. Og ég held að þessi samvinna sem á sér hér stað milli allra þessa aðila sem eru hér á þessari ráðstefnu og þá sérstaklega Space Iceland og ráðuneytisins sem algjörlega til fyrirmyndar og ég held að hún muni hjálpa okkur í að móta samtalið og vonandi svara mörgum af þessu spurningum sem að brenna á okkur og hjálpa okkur að móta stefnuna til framtíðar og ég hlakka virkilega til að hlusta á öll erindin. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Sigurborg. Þá vil ég bjóða hann Atla Þór Fandal frá Space Iceland, geimvísinda og tækniskrifstofunni, mjög fancy nafn. Velkomin hingað í pontu og hann ætlar að fjalla geimvísindi og tækniverkefni á Íslandi og hvers vegna geimvísindastofnanir og skrifstofur líkt og Space Iceland starfa iðulega náið með opinberum aðilum. Gjörðu svo vel. Heyrðu, já, góðan daginn. Ég ætla að vera mjög stuttorðið þó mér finnst gaman að tala og ég ætla að þakka borginni og Eflu, Strætó, Snjallborginni og sendiráði Bretlands og Emery fyrir að koma hingað og halda þennan viðburð með okkur. Ástæðan fyrir að það okkur mikill heiður að fá að halda viðburð sérstaklega með Reykjavík að svona skrifstofur eins og okkar og þá geimvísindastofnanir í löndum þar sem að slíkt til. Það starfa mjög náið með sérstaklega snjallborgarverkefnum vegna þess að það eru innviðir sem eru nýttir í svona verkefni mjög reglulega. Og það getur verið allt frá því bara GPS-kerfinu til gervihnatagagna og annað slíkt. Allt reiðir þetta sig á geiminnviði. Og eitt af því sem að fólk auðvitað tengir alltaf okkar starf við eldflögur, því að það tengir geiminn við eldflögur og reyndar kannski núna sérstaklega því að við erum nýbúin að skjóta upp eldflög. En það sem að við erum að gera dagsdaglega varðar daglegt líf fólks, varðar nýsköpun á Íslandi og varðar sérstaklega fjarkönnun og annað slíkt. Þannig að það okkur alveg sérstakur heiður að fá að vera með borginni og ræða svona hluti sem eru svona jarðbundnir eins og samgöngur. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra því að við ætlum að keyra þetta áfram og ég ætla að leyfa sérstaklega honum Michael frá breska sendiráðinu að tala verkefni geimvísindastofnunar Bretlands þar sem snýr sérstaklega að því hvernig gervihnatagögn og geimvísinda og tækni innviðir eru nýttir í þjónustu við almenning. Takk hérlega fyrir okkur.
Takk fyrir þetta, Atli. Ekki verið að sóa tíman eins hér í dag og við höldum áfram. Þá er það hann Emery Neufeld sem doktorskandidat frá TU Wien. Hann ætlar að fjalla rannsóknarverkefni sitt og sitt svið sem að snýra því hvernig best verið að því komið að kenna gervigreind næmni gagnvart siðferði og velferð manna. Já, gjörðu svo vel, Emery. Welcome, Emery. Lovely to have you here. Okay. Hello, everyone. Nice to meet you. My name is Emery Neufeld. I'm a doctoral candidate in the Faculty of Informatics at the Technical University of Vienna. I'm specifically in the research group for cyber-physical systems. My research is more or less focused on how we can integrate reasoning about ethics into robots, more or less. So my research kind of falls into a subset of the field of machine ethics, which is gaining growing interest in both academia and in wider society, as machines are a bigger and bigger part of our daily life. So that's what I'm going to talk about today. So first, we do need to talk about what AI is, because there are some divergent ideas about what it actually means. There's two main categories of things that people are talking about when they say AI. One is strong AI, which is the idea of general AI or a thinking robot. The other is weak AI or applied AI. And strong AI is an idea that's been mostly shelved by engineers and researchers at this point because we kind of have no idea how to do it. So weak AI is the focus in that, and when you have technology and you see technology in your daily life and someone says, oh, this is a form of artificial intelligence, it's going to be weak AI or specific AI. So there are two approaches to AI. One is called classical, typically, and one is called modern. The classical or top-down approach, most of the techniques are based in logic, and the idea is that we feed a machine information and instructions about how to reason about that information, and we supposedly should get correct output for any input we put into the machine. The modern approach, also called machine learning or bottom-up design, is where we teach a machine how it should act based on its past experiences. There are advantages and disadvantages to both techniques, and they tend to actually complement each other. Top-down AI tends to be more understandable since logic resembles human thinking processes. And one of the nice things about logical techniques is that if we give it correct input and we follow the rules correctly, then we can be 100% sure of our answer. Bottom-up AI tends to be based on techniques from statistics and probability, and so it's actually better for dealing with unexpected events or undefined scenarios, and it's also comparatively fast and efficient. So on the design side, there's less work that needs to be done beforehand than is the case for top-down AI. And the disadvantages are, again, rather complementary. Top-down AI, there are some logics that can account for some degree of uncertainty, but on average, most techniques based in logic work on an assumption that something is either true or false, an answer is either yes or no. It's also often inefficient because you need a lot of rules in order to generally approach any problem and not get stuck on any edge cases. Bottom-up AI, on the other hand, it's frequently referred to as a black box. And what I like to compare it to when I explain it to people is it's kind of like muscle memory. So when a musician learns a piece and they memorize it, often if you ask them to write out the sheet music afterwards, they might not be able to do that, but their muscles remember what they're supposed to do, and so they're able to perform the piece. And machine learning works a lot like that. And along with that, unfortunately, comes
fewer performance guarantees. So since these techniques are typically based on statistics and probability, we can often get results that say, okay, well, this is going to work 99.9% of the time, but we don't often get 100%, this is always going to do what we want it to do. So the biggest, the most significant amount of AI research being done right now is, at least regarding things that can be applied to the real world, is bottom-up AI. So machine learning is one of the biggest topics in computer science today. And basically, the way this works is, so there's three main approaches to machine learning. One is supervised learning, where we basically give a machine examples of what it's supposed to do. So we supply it with practice problems and then show it solutions. And the idea is that it's supposed to learn how to solve those problems in the future. Examples of how this is often used are classification problems, so classifying things into different groups, or predicting what will happen in the future. Unsupervised learning is more focused on the data itself, in that we can feed a machine unstructured data and ask it to tell us anything notable about it. So we ask it to identify similarities or differences within the data. So this is usually used for finding patterns in data or finding irregularities in data. And you might recognize terms like clustering or anomaly detection, and those are all unsupervised learning exercises. Finally, the new player on the field, relatively speaking, is reinforcement learning. And in reinforcement learning, what we basically do is we take a program or an agent or a machine, and we run it through a bunch of exercises. And when it does something right, we tell it and we reward it. And when it does something wrong, we punish it. And the agent or the machine is designed to want to maximize the amount of rewards that it achieves. And so it will eventually learn how to behave correctly in order to get the most rewards possible. So now that we kind of know what we're talking about, we'll just say a bit of a quick word on how AI is being used in society right now. So we actually have had a few really great successes in using AI for practical problems that humans need to be solved. For example, precision agriculture and medical diagnosis. We've had a lot of success in improving the results from those particular fields. However, there have been some less than successful endeavors. So one such less successful endeavor is in 2017, the Boston City School District attempted to use a machine learning-based algorithm to improve school start times and bus routes. And the idea behind this was that high school students in particular are at risk for poor mental health and poor grades if they don't sleep as much. And at the time, only 26% of students were starting school after 8 a.m., and most of these students tended to be from wealthier sides of the city. So they hired a couple of new machine learning engineers, and they put together an algorithm, and it was actually quite a success on paper. They saved lots of money, and they found a schedule that improved everyone's sleep schedules. But there were unintended side effects. For example, elementary school schedules had to be pushed up, and so there was a case where hundreds of families ended up having to send their kids to school 2 hours earlier, which really inconvenienced a lot of people. Another issue was that the new system was blind to socioeconomic status, and so people who were used to being privileged by the old system tended to be ignored by the algorithm, and they had to just, get along like everyone else. And so in the end, there was opposition from both sides of the socioeconomic divide. On one hand, there were the wealthier people who had their lives disrupted, and on the other hand, there was the case where even for poor people who it looked like it should have improved their schedules for them, if you work
low-income shift work, it's often difficult to get shift changes, and flexibility is not one of the privileges you get when you have jobs like that. And so groups like the NAACP opposed the system as well, and in the end, it was scrapped. One last example is a very hot-button buzzword issue in both tech and popular culture these days, autonomous driving. It's actually kind of funny because autonomous cars have been something we've been thinking about for quite a while, and we've had semi-autonomous cars for quite some time as well, but it's only really taken off in recent years that people have become really, really interested in it. So there are, oh, you cannot see the bottom of my slides. That's not good. Okay, well, I'll have to just read what they say then. Since 2015, several U.S. states have been allowing the testing of vehicles on public roads. And of course, backup drivers are required here because we don't have enough guarantees on whether the cars will behave properly. And, you know, it's been going okay, but, you know, nothing goes the way we want it to when it comes to developing new things. And weeks before California was allegedly going to allow testing without backup drivers, a woman called Elaine Hertzberg was struck and killed in Tempe, Arizona in March 2018. And in 2019, Uber, who made the car who killed her, was determined not to be at fault, and just last week, the backup driver was charged with negligent homicide. So, now that we know what we're talking about, let's look at the ethical issues surrounding it. A lot of people say that machine ethics had its start in the 50s, but you could also make an argument that it started in the 40s when Isaac Asimov started writing stories about a society where humans and robots coexisted together, and robots were governed by 3 laws. Don't harm humans, obey orders, or protect yourself, as seen in the comic. As also seen in the comic, the order in which these rules are applied actually has a huge influence on the outcome. And this kind of illustrates one of the big problems that we have to deal with when we're when we're asking machines to do the kind of everyday reasoning about ethics and social norms that we do. And that is that machines need generalized rules to act by. And what happens when we try to generalize ethics is we end up with a lot of conflicts. And the reason that we have the different outcomes here is because when a conflict is found, we have to prioritize one rule over another. And as you can see, very different results depending on how we do that. So there's actually been quite a few discussions in the last few years about what ethical or socially responsible AI actually looks like. So something that's common in the discussions that have been happening in industry and academia, and also in the government, in certain governments, there's an emphasis on transparency, because when we don't know why something did the thing it did, it's hard to correct it in the future, and it's hard to know who's responsible ultimately for that. And another point of emphasis is on fairness or non-discrimination, because we ideally would like to have technology that does not discriminate against people. And we also have to worry about things like privacy and not bringing harm to average folks in their daily lives. So, given these requirements, what are the challenges that we face in actually implementing them? One of the technical challenges is just, it really comes down to the fact that the world is a big place, and when we're making something like a self-driving car, there's a lot of environments we can encounter, and we just cannot predict every single scenario a self-driving car, for instance, would find itself in. And characterizing this big, unpredictable world in a short, finite set of codes or rules is not an easy task.
Another thing is that there's often an unexpected social dimension to the tasks that we're assigning machines. For example, autonomous vehicles, they have to interact with pedestrians and human drivers. They don't just have to drive, and that adds another layer of complexity onto their programming. Another issue is that it's hard to simulate the full extent of the impact something will have on reality. So when we run simulations and we test a piece of technology, there's many parts of our complex interconnected reality that aren't reflected in those tests, and we won't always get results that are as informative as we would like. Finally, as far as technical challenges go, representing knowledge is not an easy task. There's actually a whole subset of AI research called knowledge representation. And a way to illustrate this is there's a paper that was published in 2017 called Formalizing and Monitoring Traffic Rules for Autonomous Vehicles in Higher Order Logic. This paper basically took a small section of German traffic law and translated it to machine-readable logic. So the section in English that was translated was, when changing the lane to the left lane during overtaking, no following road user shall be endangered. During overtaking, the driver has to change from the fast lane to the right lane as soon as possible. The road user being overtaken shall not be obstructed. This is something that's very easy for humans to obey. Well, it should be at least. Translating this to something that a machine could actually understand took extensive analysis from multiple researchers. And if you look online where they have their code that they ended up with, there are hundreds of rules, there are hundreds of lines of codes representing rules that constitute this tiny little paragraph in the German traffic law. So it's a lot of work for very, very little. And this is tied to a larger problem when we're talking about ethics in the context of logic and machines, and that's ethical reasoning relies on concepts that are typically vague and subjective, and this is not something that's easy to translate into code. And subjective concepts are a huge part of how we reason about society and about ethics. And this is illustrated in the fact that every country has its own legal code, and that's a problem when we are designing something like a self-driving car, because we need to make it be able to operate on any set of rules in any country, not just the place where it's happening to be developed. Another issue is that the finer details of moral judgments within these legal bounds are often dependent on factors that you might not expect. So a few years back, a research team made a website called the Moral Machine Experiment, where researchers collected survey data on the ethical judgments that people made in situations on the road where someone would end up dying as a result. So these results, in the end, there were tens of millions of questions that were answered, and so they had quite a bit of data to work off of. And in the end, they were actually able to pick out pretty clear clusters from certain demographics. For example, they were able to split all of the participants into 3 main geographic areas. And there was also, I think, some differences between how people of different genders or different socioeconomic classes made these judgments. And so that's something that we need to keep in mind, that what is considered acceptable by some people is not considered acceptable by others, and we need to find a way to balance that, because we can't just, ignore the social norms behind ethics, because you will have a whole bunch of very unhappy people if you do that. Beyond the issues that someone like me has to address, there are a lot of issues behind the scenes when it comes to including technology in our daily lives. There is an increasing problem of people's data being stored in mass quantities they don't even know where it's being stored, they don't know who has access to it. In 2015, the term surveillance capitalism was coined to represent the phenomenon of our personal data, our names, birth dates, addresses, Google search history, Facebook friend list, being used to construct essentially a data double of us, which
companies, for instance, can use to extract conclusions about the kind of people we are, which is used for things like targeted advertising, for instance. There's also, on the note of this targeted advertising, this is becoming more of an issue because more and more people are spending time on social media, and more people have moved their social lives completely over to online arenas. And these online arenas are not always as straightforward as we would like them to be. For example, Google published a paper in 2015 about how their recommendation algorithm for YouTube uses a person's profile and their search history and watching history to predict what will keep you watching the longest. And that's how they recommend videos to you. And that has created a lot of people who are addicted to YouTube. I know this from experience because I am a little bit too. And this adds into a growing problem of idiosyncratic communities with radical beliefs forming in online communities, and they end up basically forming an echo chamber where they can't see on the outside. And you get a lot of people who lose touch with reality because of this, and this is a problem that we have to deal with now that we have social media, and it's not entirely clear how to do that. Finally, with respect to the behind-the-scenes issues, AI is a very powerful tool, and it's powerful even in the hands of a regular person. But most software is not created by regular people in that it's owned and used by companies who typically keep these things private. And this has created an issue where we don't know all of what goes on behind the scenes when it comes to how our data is processed and the technologies we use. There's also a lack of government oversight in that there are few experts who have the power to actually do much with respect to government regulation. And there's kind of a bit of this divide between the regular people, included in those who actually make our laws and do the regulatory process, and the people who make this stuff and actually know how it works. And this is something that we do need to find a way around in the future. And lastly, this the new trend of seeing technology play a bigger and bigger part of our lives brings up a issue that we have been aware of for a long time, but it becomes even more serious when we have such powerful technologies at our fingertips, and that's that good things, or things that are intended to do good things, often have unforeseen consequences. For example, machine learning, which is what is used in most technologies we use today that are of the AI type. It's not easily verified, and intelligent machines tend to be more difficult to verify. And since our societal relations rest on the trust we have between each other, that leaves the question of what does it actually mean to trust an AI, and can we do that once we decide what it means? We've been talking a lot about responsible AI in the computer science field recently, and something that comes up repeatedly is that actions have unexpected consequences, especially within the wider context of society. And deploying powerful technologies, which are out there for anyone to use, can have impacts that we really don't recognize off the bat. For instance, there's a passage from a paper called AI Ethics in Cities by Mark Boland, published last year, where he says, thousands of single-occupancy, pricey autonomous vehicles zipping around a city in designated green traffic lanes with relaxed, well-to-do passengers enjoying the view will not solve urban congestion, but will foment new experience of inequality. This is the problem, that technology is, like all things, a commodity, and it's a commodity that bestows people with a lot of power. And we need to think about how we're
deploying it and what it does and how accessible it is to, regular people. Finally, there's just this really serious issue of, if a machine kills someone, who goes to jail, who pays for damage. It would seem obvious that in most cases, the company who made the machine should be responsible. But if we have a machine that's learning on its own and working through society in a way that is largely autonomous, at what point do we say that the company is no longer responsible? We say that children, when they're young, are the responsibility of their parents until they reach a certain age, but that age is largely arbitrary. At what point do we say, okay, machines have learned enough that they're no longer children and they can take responsibility for themselves, and what does that even mean? And these are questions that we need to answer sooner than later, hopefully. Hopefully we are able to do that soon. So before I finish up, just I got homework for you guys. So if you want to read more about the foundations of machine ethics, the American philosopher John Searle wrote a very important paper in the 1980s called Minds, Brains, and Programs. It's pretty readable if you want to check it out. There are 2 textbooks that I have on the screen. I wouldn't recommend necessarily buying it. Maybe go to the library, because only the first 3-4 chapters are really readable if you don't do computer science. I mean, I guess the rest could be readable, but you won't get as much out of it, I don't think. There's also some news stories that you might be interested in checking out that kind of go over some of the unexpected consequences of incorporating technology into our lives. And lastly, I have these papers listed, and unfortunately, the one on the bottom is not visible, but luckily I have a printed off copy of part of it. And so these are articles that are focused on social issues arising from the influence of the rising influence of computer technology on society. And the last one on here that is missing is a paper or an article by a researcher called Pratyusha Kalluri from Stanford. And she wrote a really good article called "Don't Ask If AI is Good or Fair, Ask How It Shifts Power." And I think this article really puts emphasis on things that we as citizens of a world that's populated by computers need to think about it. I'll just leave you with the quote at the end of her article. "When the field of AI believes it is neutral, it both fails to notice biased data and build systems that sanctify the status quo and advance the interests of the powerful. What is needed is a field that exposes and critiques systems that concentrate power while co-creating new systems with the impacted communities. AI by and for the people." And that's it. Oh. I don't know if people are going to ask questions or something. We will do it later in the panel. Okay. I'm sorry. I said it in Icelandic, but it's a language not very commonly known by people, unfortunately. Thank you so much, Emery. This was so interesting. And oh my God, you said so many interesting things in this time. You used it wisely. Well done. Efficiency is the key here, and you're a symbol of it. But yeah, seriously, this was really interesting. It shows that the technology, it's in our power to use it. It has challenges, it has possibilities. It is not just a solution we can implement without further ado, without thinking about the huge consequences. So thank you so much for this, Emery. And as I said earlier, we will have the possibility of asking questions. People will be commenting in the Facebook event or in the stream or here in the hall. And later in the panel, you will be able to answer any questions. So if you have questions, please send them in. So we will continue now, and I will switch to Icelandic again, but thank you so much again, Emery. Næst á dagskrá eru okkar kæru kollegar úr Eflu,
sem ætla að fjalla sjálfakandi almenningsvagna og örflæði og hvort þetta sé þessi mikla framtíðarlausn á samgönguvanda borga. Þetta eina rétta sanna lausnin? Nú fáum við svör við því og hér eru komnir til okkar þeir Andri Rafn Jómann og Ásmundur Jóhannsson sem ætla að trylla okkar með sinni þekkingu þessi mál. Gjörið þið svo vel. Já, takk fyrir þetta. Þetta eru stóra spurningar sem búið að henda út í loftið. En við erum frá verkfræðistofnun Eflu og ætlum að kynna fyrir ykkur stuttlega rannsóknarverkefni sem við hefum verið að vinna í sumar. Andri heiti ég og með mér hann Ásmundur sem mun taka hlutakynningarnar og með okkur í verkefni unnu Eyrún og Daði svona beint. En ég vil bara byrja á að þakka Reykjavík og Space Iceland fyrir að bjóða okkur að vera með á þessum virkilega áhugaverða viðburði. En við höfum verið að skoða málefni varðar vistvænar og framsæknar samgöngulausnir í borgarumhverfi og sér í lagi með tillit til styttri vegalengda og svona verið að reyna átt okkur á bæði stöðunni núna og kannski svona þróun til næstu ára og það eru þessi 2 verkefni sem eru upp á glerinu sem verið að snerta kannski beint á þessum málefnum og við verið að vinna að. Það annars vegar sjálfakandi almenningsvagn, þar hefur bæði verið að horfa til styttri tíma í formi tilraunaverkefnis en einnig svona í stærri myndinni til framtíðar. Og svo það örflæðið og við höfum verið að horfa á áhrif á ferðavenjur og bæði viðhorfn og notkun og þetta náttúrulega ferðamáti sem við þekkjum orðið ansi vel allavega missa þessi Reykjavík og mun víðar og hefur sett sterkan svip sinn á borgarumhverfið núna að undanförnu. En ef við byrjum aðeins á sjálfakandi almenningsvagnum, þá sem sagt fjallaverkefni það að skoða og greina möguleika á innleiðingu tilraunaverkefnis á sjálfandi almenningsvagni hérlendis. Aðilar verkefnisins voru Reykjavík, Strætó og Hóló sem danskt fyrirtæki sem hefur sérhæfið sig í svona sambærilegum tilraunaverkefnum og hefur haldið utanum og stjórnað fjölda tilraunaverkefna á Norðurlöndunum og einnig í Eystrasaltslöndunum. En auk þess áttum við samtal við fleiri aðila, svo sem Samgöngustofu og framleiðendur vagna og svo framleiðis og rauði þráðurinn í þessu verkefni var að líta á þessa rannsóknarspurningu sem blasir við okkur. Ísland tilbúið fyrir sjálfakandi almenningsvagna og þetta mjög svona stór og opin spurning sem krafðist þess að við þurftum að skilgreina betur viðfangsefnið og þegar við horfum til þess þá eru 3 grunnstoðir sem horft til varðandi þróun og tækni og innleiðinguna og það fyrsta lagi tækni og innviðir, svo það lagaumhverfið og í þriðja lagi viðhorf almennings. Og þegar við lögum að stað í þetta verkefni fannst okkur mikilvægt að nátt okkur á þau bara hvað sjálfakandi almenningsvagn og í framhaldinu hvaða tilgangi getur hann þjóna og hvað getur hann leyst og reyndum að setja upp einhvers konar ferli varðandi innleiðingu á tilraunaverkefni hérlendis og í rauninni síðari hlutanum tókum við svolítið umhverfi í Reykjavík og reyndum að átt okkur á kannski heppilegum og mögulegum staðsetningum og leiðum og þess háttar og nutum stuðnings þessara samstarfsaðila okkar. En ef við byrjum bara á grunnspurningunni, hvað sjálfakandi almenningsvagn? Þetta kannski ekki alltaf alveg svona skýrt í umræðinni og kannski mismunandi, ég ætla ekki að segja skoðanir, en svona hvernig líta á þetta. En í grunninn eru þetta ökutæki sem reiða sig á myndavélar og skynjara til þess að sjá og greina umhverfi sitt og svo hugbúnaður í ökutækjunum eða hann nýtir sér hugbúnað til þess að taka við þessum gögnum og vinna úr þeim og skapa mynd af nærumhverfi sínu og ennfremur að reyna að átta sig á því hvernig umhverfið mun haga sér næstu andartök svo hann geti keyrt á öruggan og skilvirkan hátt innan þess. Og þau byggja í rauninni á því að þessi búið að kortleggja umhverfið og leiðirnar vel og það eru fasta punktar sem ökutæki samsvara sig við til að geta staðsett sig. Þetta í rauninni frekar litlir vagnar, taka yfirleitt að hámarki 15 manns og hraðinn yfirleitt ekki hærri en 20 km á klukkustund. Og þegar við erum að skilgreina núna sjálfakandi almenningsvagna þá erum við bara að horfa til sambærilega tilraunaverkefna sem hafa átt sér stað hjá nágrannaþjóðum okkar. Og þessi tækni og þjónusta eiginlega undantekningartilfellum á prófunarstigi, þannig að hún í rauninni ekki kannski farin að leysa beint ykkur vandamál og þannig að þjónustan í samræmi við það.
og í rauninni þetta ekki enn full sjálfstýring, hann er oft í þessum svona alþjóðlega umhverfi talað stig sjálfstýringar frá 0 til 5, þar sem 0 engin sjálfstýring og 5 full sjálfstýring og þá þessi vagnar yfirleitt að aka á 3. stigi sjálfstýringar sem krefst þess að sé ávallt aðili í vagnunum sem tekur við akstri undir vissum kringumstæðum, en það hafi verið tilraunir með að færa þetta upp á stig 4. Þannig að þetta í rauninni skilgreind og afmörkuð rými og undir eftirliti. En þegar við máttu, hérna svona yfirlit yfir eitt svona vagn, þetta rauninni ekki neitt fráninu framleiðenda, heldur sýnir bara hvaða búnað þau alla jafna nýta sér. Það eru ekki alltaf með algilt að þess að hafa allir búnað, en það yfirleitt einhvers konar samspil milli skynjara og myndavila og það getur verið mismunandi gerðir skynjara, svo sem með hljóð, útvarpsbylgjur, hljóð eða ljós og svo eru myndavélar líka nýttar til að sjá og greina hluti í umhverfi sínu. Og svo það staðsendingabúnaður sem gríðarlega mikilvægur, en það bæði búnaður sem reiðir sig á gervihnattasamband og þessa fasta punkta til að auka nákvæmni og svo líka oft innri búnaður sem fylgist þá meira með framvindu ökutækisins í umhverfi sínu. Þegar við erum búin að hátta okkur á því hvers konar ökutæki við erum að ræða og hvað það verður bara að bjóða, næsta spurning, hvað getur svona almenningsvagn leyst í dag eða hvað getur við ætlast til að hann sé að fara að leysa á næstu árum og er raunhæft að ætlast til að svona vagnar sé að fara að leysa samgönguvandamál borga á einhvern hátt á komandi árum og rauninni svona einfalda og stutta svarið því er nei, því að tæknin það takmörkuð og krefst þess að umhverfis sé stjórnað og eftirlits og þess háttar, en að því sögðu náttúrulega gríðarlega tækifæri til framtíðar og sér í lagi þegar við lítum náttúrulega lengra fram í tíman og fjöldi tilraunarverkjanna og þróun á alþjóðlegum vettvangi sýnir náttúrulega að það er trú á þessari tækni, en þegar við getum fara að skoða svona verkefni til næstu ára þá þetta yfirleitt til þess að þjónusta svæði sem erfitt að þjónusta með almennu leiðarneti, til dæmis strætó, þannig að getur haldið upp í betri tíðni á leiðin sem erfitt að þjónusta á annan hátt. Þau getur verið hentugt í að brúa bilið í upphaf og enda ferða í þessar styttri ferðir og tímabundna þörf til dæmis á uppbyggingarsvæðum meðan að almenningssamgöngur eru ekki komnar í endanlegt form. Og það í rauninni einmitt eins og ég sagði bara mörgum spurningum ósvar og maður svona kannski erfitt að sjá nákvæmlega hvert tæknin fer, en þetta svona kannski þættir sem við sjáum helst verið að prófa tæknin í og eru tækifæri til þess að leysa vandamál á komandi árum. En ef við skoðum bara stöðuna hérlendis með tilliti til tilraunaverkefnis, það sem sagt bara að við getum farið í sambærilegt tilraunaverkefni og hefur verið gert hjá nágrannaþjóðum okkar, þá litum við til þess að tryggja grunnstoða og við byrðum á lagarammanum. Þá eru ný umferðarlög sem opna fyrir möguleika á prófunum á sjálfgangandi ökutækjum sem gríðarlega jákvætt, en greinin að sama skapi mjög opin og hefur ekki verið skilgreind að miklu leyti, en býður upp á að verði gerð reglugerð varðandi það og við teljum að það sem mikilvægt sérstaklega í samtali við samstarfsaðila varðandi það að fara út í svona verkefni að vita sirka hvað það getur við hverju að búast þegar menn fara út í það, og þá lítum við til þess að þetta nýta reynslu annarra þjóða í ferlinu, því það hafi verið farnar mjög mismunandi leiðir bæði eins og í Noregi og Danmörku og Finnlandi og það má til dæmis sjá það varðandi fjölda verkefna í þessum stöðum. Varðandi tækni og innviðir ekkert sem fyrirstöðu sérstaklega hérlendis sem hefur áhrif á það, en það þarf náttúrulega að huga vel að leiðavali og aðlaga bæði leið og innviði að akstri sjálfvirkandi vagns. Og viðhorf almennings kannski ekki stór þáttur þegar kemur að tilraunaverkefni, en til lengri tíma það þáttur sem þarf að líta við og líta til og sérstaklega varðandi innleiðingu á deiliþjónustum og svo framleiðis. En við reyndum að skapa smá svona ramma í kringum þetta líka, kannski ekki beint tímaramma eða eitthvað línulega ramma þó hann sé komin á myndrann hátt, en þetta svona þau atriði sem þarf að uppfylla og það þarf að fara í til þess að svona verkefni geti orðið að veruleika. Það þarf að finna áhugasama aðila, skilgreina markmið, hvað viltu fá úr tilraunaverkefni, fjármögnun, fara í leyfismál, endanlega hönnun, aðlaga mögulega innviði og fara svo í eitthvað svona loka undirbúning og fá endanlegt rekstrarleyfi fyrir svona tilraunaverkefni. En síðara hluti verkefni sem fól í sig að skoða frekar svona hvernig við getum séð þetta fyrir okkur innan borgarumhverfisins hérna í Reykjavík. Já, þá erum við komin á spurninginu svona meira, hvar
væri mögulega hægt að nýta sjálfkeyrandi almenningsvagna í Reykjavík. Eins og áður hefur verið sagt var eitt af markmiðum verkefnisins að finna hentugt svæði þar sem mögulega væri hægt að koma upp tilraunaverkefni og teikna þær upp leiðum. Til að átta okkur betur á hvað við værum að leita, hvernig svæði við værum að leita, horfðum við til sambærilega verkefna á Norðurlandana, en þar hafa að minnsta kosti farið fram 10 tilraunaverkefni nú þegar og ef við horfum á stærra samhengi þá hafa þær orðið alltaf 260 í öllum heiminum. Eins og áður höfum við sagt þá eru þessi verkefni helst á uppbyggingarsvæðum, háskólasvæðum og til að bæta þjónustusvæðins þar sem gat í almenningsnetsþjónustunni eða það þá hugmyndir með þegar þú þróar verkefni hægt og rólega að það getur uppfyllt þessa þörf. En út frá þessum flokkum og forvali sem við settum upp völdum við 3 staðsetningar til að fara í frekari greiningu. En þær voru Gufunes sem uppbyggingarsvæði þar sem mögulega væri hægt að hafa áhrif á innviði og bara almennt spennandi svæði, Háskóli Íslands til að hafa háskólatengingu og geti þá háskólinn verið drifkraftur í svæðinu, verkefninu og síðan Þingholtið til að bæta þjónustu við gróið hverfi þar sem erfitt að þjónusta með stórum strætóvögnum. En til að gefa ykkur aðeins betri tilfinningur á því hvernig verkefninu við erum að tala og hversu langar línur við erum að tala þá ætlum við að gefa ykkur aðeins betri Gufunesið sem hugmyndaða leið. Lengd leiðarinnar í Gufunesi sem við teiknuðum upp 2 kilometrar og það í samræmi við verkefni sem hafa farið fram í Skandinavíu og Norðurlöndunum. Hugmyndin með leiðinni að tengja saman uppbyggingarhverfið sem appelsínuguli reiturinn efst á myndinni við strætóleið sem þá nýju leiðakerfi strætó sem gula línan sem fer frá Spönginni niður í átt að Gullinbrúnni. Hugmyndin með sjálfakandi vegn samsvarar sér svolítið við hugmyndir með uppbyggingu Gufunesins sem að nýta búið til vistvænt hverfi með framsæknum samgöngumátum. En samt sem áður, þegar við fórum að skoða þetta aðeins betur í samræmi við samstarfsaðila okkar, koma í ljós að allar þessar 3 leiðir okkar eru þó nokkuð flóknar, en með réttri útfærslu væri þær alveg mögulegar. Fyrir Gufunesi það sér í lagi umferðarhraðinn og umferðarþunginn á Gufunesveginum sem vegurinn sem tengir saman Gráin og Gufunesið, en þar sem þetta uppbyggingarhverfi möguleiki að það þarf að fara í nýja uppbyggingu á þessum vegi, að það væri hægt að haga innviðum þannig að þær væru hentugri fyrir svona tilraunaverkefni. En til að sýna ykkur þá hinar 2 leiðirnar sem við teiknum upp sem væri þá fyrir HÍ og Þingholtin eru þær hérna uppi fyrir ofan okkur. Háskólasvæðið erum við bara að hugsa svipaðan 2 kilometra hringskeyrir háskólasvæðið og fyrir Þingholtið erum við að reyna að tengja saman BSI inn í Þingholtið með svona 8. En til að taka saman niðurstöðurnar úr sjálfakandi verkefninu það að flækjustig allar þessar 3 leiðir sem við settum töluvert þó að séu bara 2 kilometrar langar og þörf á aðlögun í innviðunum en þær eru mögulega með réttri útfærslu. Allar staðsetningar eru vænlegir kostir af því þær uppfylla ákveðna vandamál sem eru til staðar og þá sérstaklega til framtíðar ef þróun tækninnar heldur áfram. Almennt séð hafa tilraunaverkefni líka oft verið að byrja á einfaldri leiðum þar sem horft frekar til einfaldleikrans, frekar heldur notagildi og hagnýtingar strax og það kannski mögulega það sem að gera í fyrstu skrefum en miðað við okkar samræður við erlenda aðra þá alveg áhuga að koma að verkefni hérlendis, sérstaklega út frá svona auglýsingahugmyndum að vera með sjálfakandi vagn á Íslandi við ákveðnar aðstæður en helstu fyrirstaðan í augnablikinu sé fjármagn þar sem þetta eru ennþá nokkuð dýr verkefni og leyfisferlið og hver óskýrt það er. En nú ætlum við að færa okkur aðeins yfir í örflæði sem faramáti en nýlegt hugtak sem nær til léttra faratækja sem ætlaðir eru til styttri ferða. Það oft miðað við að faratæki sé undir 500 kílógrömmum, sé knúið áfram á líkamlegu afli eða rafmagni og hámarkshraðinn sé 25 km á klukkustund þó að það þekkist að það geti farið upp í 45 km á klukkustund. En í flestum tilfellum eiga þessi faratæki heima á hjólastígum. Það hefur verið snörp þróun á heimsvísu sem og hér. Við sjáum það til dæmis bara með deilihjólaleigunum sem við verið að sjá og hopp og öðrum svona rafskútulegum sem hafa verið að koma inn á markaðinn og eru þetta faratæki sem eru bæði í einkaeigu og í deilikerfum. En verkefnið okkar fólst í því að fá ferðagögn frá hopp og greina þau og átta okkur betur hvernig notkunin var á hjólunum sem og að við sendum út ferðavenju og ferðavenjukönnun þar sem vorum að skoða hvernig fólk mata að vera að nýta ferðirnar sem og hvernig viðhorf til tækninnar var. Og nú ætla ég að sýna ykkur nokkrar niðurstöður varðandi það. Á fyrstu glærunu sjáum við hvernig bara eiginlega má segja að hún lýsir svolítið hversu mikil eftirspurn var þannig sé eftir einhver faratæki sem brúaði þetta litla bil. Þetta eru ferðir á dag og fjölgun þeirra frá því að hopp
byrjaði og þá var þetta nokkurn veginn stabílt í gegnum veturinn, en leið og þeir fjölga hjólum og stækka svæðið rýkur fjöldi ferða upp og helst nokkuð hratt upp. Á næstu glæru sjáum við rauðagrafið sýnir okkur hvernig vegalengda dreifist, en við sáum það að meðallengdin rétt undir 2 kílómetrar og 2/3 allra ferða eru 2 kílómetrar undir og 95% allra ferða eru 5 kílómetrar undir. Sem og þá sáum við að meðalferð ferða 9 kílómetrar hraða sem er kannski aðeins minna heldur en fólk myndi halda. Bláa grafið sýnir okkur síðan á hvaða tímadags fólk að nýta deiliverkfræði. Sjáum við að það smá, og þetta er fyrir virkadaga, sjáum við að það smá toppur á morgnana en helsta notkunin seinnipartinn og síðan fram eftir kvöldi. Á helgar þá það ennþá skýrara hvernig notkunin seinnipartinn og fram eftir kvöldi og fram á nótt. Og það er meiri notkun helgar heldur en á virkudögum. Næsta glæra sýnir okkur einn skemmtilegsta spurningin sem var í ferðavænukönnuninni. Það þá hvað eru 3 algengustu ferðirnar sem þú ferð þar sem þú leigir rafskútur. Og 3 algengustu ferðirnar sem flestir svöruðu var til að sækja skemmtanalíf, til að sækja afþreyingu og til að fara út að borða, sem gefur okkur til kynna að þetta faramáti sem notaður þegar þú ert að sækja afþreyingu. Samt það sem mér fannst mjög áhugavert við þessa svörun var að 30% svarenda sögðu að ferðir til og frá vinnu væri ein af 3 algengustu ferðum sem þau notuðu deilirafskútur. Að lokum vil ég sýna ykkur eitt kort sem þá þéttleiki ferða. Þetta fyrir tölur í júnímánuði og þeim dekkri sem liturinn þeim fleiri ferðir hafa farið þetta svæði. Við sjáum greinilega að það mest notkunin eins og sem kemur ekkert endilega óvart miðsvæðis og þar sjáum við bara göturnar allar koma upp í rauðum lit. En það þekur líka nokkuð vel stoppstígakerfi höfuðborgarsvæðisins og væri mjög spennandi að nota svona gögn til að þróa stoppstígakerfi og hjólainnviði Reykjavíkurborgar áfram. En að lokum langar mig að segja ykkur benda ykkur á nokkur önnur verkefni sem Efla hefur farið í, bara ýmis rannsóknarverkefni sem eru í gangi Eflu sem tengjast vistvænar ferðavinnur og samgöngulistir til framtíðar og þið bara endilega heyri í okkur ef þið viljið frá frekari upplýsingar varðandi þessi verkefni. En takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta, Ásmundur og Andri. Þetta var mjög áhugavert. Þá vitum við hvað framtíðin ber í skaut sér. Þá liggur þetta allt fyrir. Þá þetta klappað og klárt. Mjög einfalt. En nú allt svo hugmyndin, kæru félagar, að taka örstutta pásu. Þið sem eru hér í salnum njótið þeirra gleði að geta fengið ykkur hér létta veitingar. Þið sem heima sitið röltið bara í skápnum og finnið eitthvað kósí. Og við sjáumst hér aftur klukkan 14:20 þar sem við ætlum að heyra strætó og nýsköpun í almenningssamgöngum. Þannig að njótið vel þessara stundar.
Jæja, kæru félagar, þá ætlum við að fara að byrja aftur. Þið hafið 20 sekúndur til þess að finna sæti yðar og svo höldum við áfram þessari dásamlegu stund. Og allir eru búin að finna sér kaffi, sopa og alls konar kósí úr ísskápnum. Dásamlegt, þá höldum við áfram kæru vinir. Við erum núna búin að taka okkur ágætis pásu en erum áfram á þessu góða málþingi okkar gervigreind og nýsköpun í borgarþjónustu og almenningssamgöngum og ætlum nú að fara til næsta dagskrárliðar og fá að heyra áhugavert erindi frá Strætó nýsköpun í almenningssamgöngum þar sem hann Daði Áslaugarsson hefur verið svo yndæll að koma hingað til þess að segja okkur frá svona ýmislega alþjóðlegum nýsköpunarverkefnum sem að Strætó leiðir að hluta til eða hluti af og svona aðra þróun í almenningssamgöngum og ætla ég að bjóða hann Daða kærlega velkomin hingað í pontu. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir þetta kærlega og takk fyrir að fá þetta tækifæri til þess að vera hér með ykkur í þessum fína sal og bið að heilsa öllum heima. Ég vona að þið fundið eitthvað gott í ísskápnum áðan. Thank you, Emery, for a very interesting speak earlier. One thing I really never understood is this fetish for self-driving cars, because to me it's like it's a great answer. You know, it's like the answer 42. But I never figured out the question really. What are the actual uses for self-driving cars? What is it contributing in the traffic? Maybe safety, but at least not congestion, because it will mean that we will also have cars with no drivers in the traffic if this gets off the ground, which is not good news for anyone that's going between A and B. En ég ætlaði að ræða örlítið hérna Strætó og það sem við erum að gera, það sem að mætti kalla nýsköpun hjá þessu ágæta fyrirtæki. Ég heiti Daði Áslaugarsson og ég yfir upplýsingatækni hjá Strætó. Ég búin að ýta núna sem yfirmaður upplýsingatækni, þá ég búin að ýta strax á vitlausan takka. Það voru allt í klessu. Þannig að nú ætla ég að biðja einhver tæknimann sem betri tæknimaður en ég að laga þessi hræðilegu mistök. Ég sé inbox hjá einhverjum segja hérna. Verðum við ekki að reyna að leysa þetta? Já, reyna að leysa þetta strax og ég ger eitthvað. Krassi stemning einhver. Já, þetta eitthvað svona. Einhver sem að þekkir til hvernig tæknin virkar? Já, þetta áhugavert. Já, það gott. Ég ætla að tala þrjá hluti, þrjú verkefni sem við erum að sinna núna. Það í fyrsta lagi klappið sem enginn bað mig að tala en ég ætla samt að tala og þetta svona það sem ég eyði mínum tíma í dagsdaglega á skrifstofunni. Svo það svolítið erindi dróna sem ég með, sem mjög spennandi nýsköpunarverkefni sem að Strætó þátttakandi í og leiðir reyndar. Og svo sjálfkeyrandi vagna. Nú hann rosalega hræddur og meðvitaður, svona tæknilega meðvitaður að ég að gera einhverju vitleysu. Nei, ok, þetta gekk. Þetta sem sagt klappið, þetta við erum þar á Íslandi
í almenningssamgöngum á Íslandi að við erum svolítið á steinaldastiginu í því sem að hefur með greiðslu möguleikar í almenningssamgöngur að gera. Við erum svona svolítið á 19. öld en nú ætlum við að taka risastórt skref upp í 21. öldina og innleiða nútímalegt og flott kerfi sem að í líkingu við það sem að þið þekkið í stórum borgum eins og London og svo öllum skandinavísku borgunum og alls staðar það sem þið farið. Þar kerfi sem að í líkingu við þetta sem að við erum að innleiða. Við köllum það klappið. Þetta það sem heitir account-based ticketing á fínum tungumálum og gengur út á það að í rauninni rafvæða allar greiðsluleiðir sem að eru í strætó. Og þetta gríðarstórt verkefni. Við erum að setja skanna í alla vagna núna og skrifa heil reiðina býsna hugbúnaði og fá til þess þar til bæra aðila. Og þetta verður tekið í notkun svona fyrir helmingi næsta árs að fullu, þannig að allir geti farið að ferðast með klappinu. Og meðal nýjunga í þessu, bara svona til þess að segja frá því á Montakurraði eru hlutir eins og það sem við köllum kappið, sem að það að þið geti, þetta kallað kapping á ensku, þannig að þið geti ferðast til dæmis ef þið ferðist í strætó 3 á dag á sama deginu þá fáið þið restina af deginu frían. Ef þið ferðist 9 sinnum á viku þá fáið þið restina af vikunni frítt. Þannig að þetta svona til þess að verðlauna þá sem að nota almenningssamgöngur. Og svo annað sem að kemur árið seinna og það stuðningur við snertilaus greiðslukort sem að vera gríðarlega stórt skref fyrir strætó. Og þægilegt fyrir bæði þá sem að nota kerfi hér innanlands og ég tala nú ekki ferðamenn sem hafa enga möguleika á að skilja hvað við erum að meina með þessu kappi. En ég ætlaði aðalega að tala styrk sem við erum að sækja núna við í strætó með öllum þessum, með reiðina býsna af fínum samstarfsaðilum. Það eru 8 lönd þáttakandir í þessum styrk. Þetta heitir Excel Joint Undertaking Horizon 2020 og þarna eru mikið af peningum til þess að styðja við nýsköpun í þessu tilfelli á sviði mobility og energy eins og það heitir á ensku. Þarna eru 8 lönd þáttakandir í akkúrat þessum verkefnum. Það eru 6 rannsóknar og tæknistofnanir, 7 stórfyrirtæki og 16 svona minni fyrirtæki. Og strætó sem sagt með þessu og við í strætó við leiðum eitt af þessum 6 verkefnum sem að þarna sótt Það eru 2 íslensk fyrirtæki í þessari umsókn. Það drónafyrirtækið Svarmi sem að hefur gefið sér gríðarlega gott orð á Íslandi og í fleiri löndum fyrir framstefnulega notkun á drónum og gervigreind og fleiri góða hluti og svo við í strætó. Og við svona kynntumst fyrst á ráðstefnu á vegum ETS á Íslandi sem að aftur annað sem að væri gaman að tala en við gerum ekki hér. Stendur fyrir, þetta alþjóðlegur félagsskapur sem að stendur fyrir Intelligent Transportation Systems og gengur út á að sameina þessa stóru og góðu huga sem að að spöglur í svona samgöngukerfum í alþjóðlega og það sem sagt Spinverse eins og við sjáum logoið þarna sem að sér þessa umsókn. Þarna sem sagt þarna sótt það eru 6 það sem kallað use case í þessari umsókn og eitt af þessum use caseum dróna og almenningssamgöngur mætti segja og þá spurt hvað vandamálið? Vandamálin eru svona, ef við tökum þetta í alveg ofsalega grófum dráttum, þá eru vandamálin 2. Það eru drónar draga of stutt, drónar sem ganga fyrir rafhlöðum draga mjög stutt og þeir þurfa alltaf að fara tilbaka og hlaða sig og fara svo í mission og fara tilbaka og hlaða sig. Og svo líka það að það má ekki fljúga á ákveðnum svæðum og þetta kannski minna vandamál hér heldur en víða erlendis. En þið sjáu það hérna á glærunum að
Það eru þó ýmsir stóri staðir sem alls ekki má fljúga á Íslandi, eða sem sagt á höfuðborgarsvæðinu og í nágrenni við Keflavíkurflugvöll. Þannig að drónar náttúrulega, þetta svona heita málið í dag hjá mörgum svona mörgu tækniþengjandi fólki. Það hægt að nota þá auðvitað til þess að flytja hluti á milli staða, til þess að rannsaka ýmsa hluti í umhverfinu eins og ástand á vegum og loftgæði og í rauninni allt sem öryggisflug, það sem að þarf að gæta sérstaklega öryggi eins og til dæmis á höfnum og fleiri svæðum. Notenda tilfellin eru algjörlega óteljandi, en vandamálin eru þessi að þeir draga of stutt og þeir mega alls ekki fljúga alls staðar. Þannig að lausnin fólst í því á þessu vandamáli að nota strætó í rauninni sem dokku, að koma þá upp ofan á strætisvagnin bara dokku sem er bæði tengd við rafmagnið í vagninum eða rafstöð vagsins, en líka situr ofan á svona 1 fermetra teppi af sólarsellu sem er þá líka að búa til rafmagn sjálft. Þá sem sagt pantar í rauninni drónin strætó, hann fer og sest ofan á hann til þess að flytja sig á milli staða, til dæmis bara á milli 2 hafna í Reykjavík, ef hann ætlaði að gera öryggiskann á báðum þessum höfnum. Hleður drónan í leiðinni og svo heldur utan ákveðið regluverk, af því að þarna mikill hugbúnaður sem þarf að tala við drónan og tala við vagninn og mikil svona skýjasamskipti. Og eitt af mikilvægastu þáttunum þar er að halda utan að það sem að drónin er að gera er í rauninni rétt og löglegt. Til dæmis ekki að fara inn á þessi no-flight zone. En svo náttúrulega vindur verkefnið allverulega upp á sig af því að það kemur náttúrulega í ljós þegar maður stígur inn í svona spennandi og ný verkefni að það eru 100 hlutir sem að manni hafði aldrei dottið í huga að væru vandamál. Og það er bara, það er svona áskorunin að finna öll þessi vandamál til að byrja með, þessi smáu, litlu, pirrandi vandamál sem eru allstaðar og svo leysa þau. Og í þessu eru með okkur fjöldinn allur af evrópskum fyrirtækjum, fjöldinn allur af evrópskum háskólum og svo við á litla Íslandi. Og við veljum Ísland til þess að gera þetta að nokkrum ástæðum. Ein ástæðan er svo að hér er nóg af plássi. Við getum farið með þetta einhvers staðar út á land og prófa. Þetta er náttúrulega, það er mjög erfitt auðvitað í löndum sem eru þétt byggðaðri að fá yfirleitt leyfi til þess að prófa svona lagað. Annað er í rauninni nálægð við regluverkið. Hérna er auðvelt að svona svolítið taka upp símann og hringja í samgöngustofu og segja, heyrðu, við erum með frábæra hugmynd, eru þið hérna með okkur í því? Og svarið er venjulega já, við bara skulum passa að við höldum utan allar að allt sé gert rétt og öllum reglum sé fylgt, þá er það í lagi. Og svo er kannski besta ástæðan fyrir að gera svona verkefni á Íslandi, það er íslensk veðrátta sem allir vita er dásamleg og sérstaklega í svona verkefni og líka í til dæmis verkefni sem að hafa með sjálfkeyrandi vagna að gera, er að hér er vont veður. Þannig að ef að draslið virkar hér, þá virkar það allstaðar. Alveg sama í hvaða land og í hvaða aðstæður við förum með þessi tæki. Þannig að þetta voru svona ástæðurnar fyrir því og náttúrulega það að strætó var reiðubúin að taka þátt í þessu verkefni. Það er kannski ekki alveg sjálfsagt að fyrirtæki í almenningssamgöngum sé tilbúin að stíga inn í svona nýsköpunarverkefni, en við erum svo heppin að vera með strætó að svona fasilitera þetta. Mér er alltaf sagt að nota myndir í svona kynningum. Þannig að hér er mynd og þetta lýsir einhverjum veruleika sem
sem að fólk skilur sem að fer í gegnum svona Evrópu umsóknir. Þarna land og þarna sem sagt strætó og þarna eru svona einhver grafík sem lýsir mögulegum notkunar möguleikum á þessari tækni. Og þarna þarf að búa til eitthvað business model og svo framvegis til þess að þetta geti sanna sig í hinum raunverulega heimi. Það er gríðarlegt magna tækni, hingað og þangað og það þarf að taka tillit til samfélagsins. Til dæmis hvað gerist þegar að dróni lendir ofan á strætisvagni. Hrökkva þá ekki allir við og hvað eiga farþegar að gera og svo framvegis. Á vagnstjórinn eitthvað að bregða sérstaklega við og við erum sérstakt fyrirtæki sem að séum þetta sem að notar tækni sem heitir augmented reality í að leysa akkurat það vandamál. En svo auðvitað vindur þetta upp á sig meira og nú þetta komið út í líka það að búa til svona færanlegar dokkur, þannig að búa til svona dokkur sem hægt að setja upp á pallbíl, keyra með það út í buskan og svo getur og þetta opna sig og það eru sólarsellur og drónin getur notað þessa dokku til þess að fara fram og tilbaka í mission. Og svo var það ennþá meira upp á sig og núna nýjasta viðbótin við þetta verkefni að búa til dokku sem að drónin færir sjálfur. Þannig að hann næri í hana og flytur hana sjálfur með sér og getur þannig komist gríðarlegar vegalengdir og í rauninni ótakmarkaða vegalengdir og starfað í rauninni eins og róbót á Mars með bara hjálp sólarorku. Þetta spennandi og skemmtilegt og gaman að fá að taka þátt í þessu. Hér önnur svona mynd með grafík. En ég ætlaði ekki að segja kannski of mikið þetta og lýsa því að þetta getur farið út allt, sem sagt. Ég ætla ekki nú mér sagt ég 2 mínútur eftir og ég ætla þá að fara yfir, það er alltaf svo lítið mál að fara yfir þetta mál með sjálfkeyrandi strætó, þannig að ég ætla bara að haska því af á 2 mínútum. Og vandamálið við þetta með sjálfkeyrandi vagna og sjálfkeyrandi bíla, aðal vandamálið að það eru svo rosalega mörg vandamál. Það í rauninni algjörlega ótæmandi listi af vandamál, eins og allir vita sem að heyrði til dæmis í Emery hér á undan mér og í Eflu. Og lausnin felst þá fyrst og fremst í því að stytta listan og ákveða hvaða vandamál maður ætlar að kljást við. Og það ekkert einfalt mál að stytta þennan lista, en við erum þátttakendur líka í öðru verkefni í þessari sömu Evrópuumsókn sem að Uniki í Finnlandi stýrir og það það í rauninni að taka bara pínlítinn hluta af vandamálunum, til dæmis það að keyra inn á svona hleðslustöð á nákvæman hátt, þá tekur tölva yfir í rauninni síðustu metrana að hleðslustöðinni til þess að stýra vagninum á nákvæmlega réttan hátt, því að þótt ökumenn strætó séu stórkostlegir og hafa fengið víða verðlaun fyrir frábæra aksturs hæfni, þá kemur það alltaf fyrir að maðurinn hann ekur á hitt og þetta. Og það líka við þetta vandamál hér sem eru þessi depot eða þessi risastóru bílastæði sem að vagnarnir þurfa að fara fram og tilbaka úr og mjög erfitt getur verið erfitt að leggja vögnum og rótera þeim í hleðslu þeir sem að þurfa rafmagnshleðslu og svo framvegis. Og þarna hugmyndin að nota í þessu lokaða umhverfi að nota þá sjálfkeyrandi eiginleika til þess að leysa þetta vandamál. Og þar með fækkar vandamálunum dramatískt sem þarf að leysa og við getum fókuserað á sensora og hugbúnað og svoleiðislagað. En þetta nú það sem ég ætlaði að segja í dag. Ég bara þakka kærlega fyrir að fá að segja þetta og fyrir mig og takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta, Daði. Yndislegt að hafa strætó með okkur hér í dag og við sjáum hvað þetta allt saman einfalt að sjálfsögðu og bara handan hornsins. Það auðvitað allt á niðurstaðan. Þetta var smá kaldan, en já. En auðvitað eru mörg tækifæri og það alltaf fleygiferð og þetta eru spennandi tímar og það kannski það sem að skiptir máli.
Næstur á dagskrá Jökull Sólberg Auðunsson, hann stofnandi Planetor, en heldur einnig úti fréttabréfinu Reykjavík Mobility samgöngur á höfuðborgarsvæðinu og hefur mikinn áhuga á þeim og hann ætlar að taka fyrir samþættingu á samgönguframboði borga eða Mobility as a Service sem að þekki til þess. Gjörðu svo vel, Jökull. Takk hérlega fyrir. Ég ætla að vera með stoppbólsif hérna á kantunum líka, svo ég sé ekki að fara í tíma. Já, ég var svo heppinn að fá að vinna með borginni í að greina ákveðið tækifæri fyrir Reykjavíkurborg sem þetta Mobility as a Service. Þetta svona buzzword í Smart City heiminum og víðar. En svolítið frumskógur líka. Ég hef satt, eins og ákomum fram, mikinn áhuga á þessum samgöngum og örflæði og örflæði þýðingu á orðinu micromobility. Og þetta micromobility landscape, þetta annar svona frumskógur. Það mjög mikið af skútuleigum, komnir svona skúturísar eins og Bird og Lime og það ótal önnur fyrirtæki sem tengjast örflæði líka. Ef við zoomum inn á hægri, Smart City dálkinn hægra megin. Það eru fyrirtæki sem að fókusa á gögn og gagnaöflun, bílastæði, charging, ýmislegt fleira. Og svo þessi korta fyrirtæki, navigation, mapping og MAS. Og þarna falla undir þessi MAS fyrirtæki, Transit og Move It og fleiri aðilar. Og okkar verkefni var að greina svolítið hvað var í boði, hvort það væri einhver hillulausn eða hvort það þyrfti að fara í sérþróun og hvaða aðilar, hvaða opinberu aðilar og einkaaðilar myndu að koma að því verkefni. Viðskiptamódel í flestum tilfellum, ef við skoðum að minnsta kosti þessi fyrirtæki sem eru á þessari glæru hér, gengur út á að fanga notendur í appi með leiðarbestun, sem þýðir að þú opnar appið, birtist eitthvað kort og ég seti inn einhvern áfangastað og þá það appið reynir að fletta saman einhverja samgöngulausnum til að koma þér áleiðis. Það getur ferið í skútu hérna og fer svo strætó hér og svo framvegis. Allt á einum stað, frá mörgum aðilum. Svo þessi möguleiki fyrir hendi að miðla gjaldtökunni líka. Þannig að í þeim tilfellum þar sem að MAS-lausnin gengur lengst, þá verið að reyna að útiloka, loka öðrum öppum eða komið veg fyrir að þurfa að nota mörg upp og þú getur borgað fyrir allt bara einum stað, jafnvel með einhverja áskriftargjaldi eða einhverju slíku. Svo viðskiptamódelið það að taka annars vegar þóknun af farmiðagjaldi eða önnur fyrirtæki eins og til dæmis Citymapper hefur núna skipta á lifir þetta módel. Það að bjóða þessa þjónustu alveg ókeypis, taka ekki þóknanir en að afla einhverja gagna og selja þau til auglýsenda eða annarra aðila. Og Citymapper búin að prófa ýmislegt, þau eru búin að prófa að reka sinni eigin strætóleiðir í London til dæmis. Það gekk ekki upp og það mjög áherslu að fylgjast með þessu, það eru mjög mikla þreifingar að reyna að finna rétta viðskiptamódelið. En svona mitt mat á þessu að það sé ekkert eitt komið endilega, minnst að ekki enga gera. Svo annað að skútuleiðarnar vilja ofta eiga sinni eigin notendur, þannig að þau eru ekkert endilega að fara að koma inn í eitt plattform. En aðdragandan af þessu verkefni var að sá að Mannvit gerði skýrslu sem var mjög yfirgripsmikil og margt mjög áhugavert í henni. Og þarna þessi fína skilgreining á MAS. En okkar verkefni sem ráðgjafar, þá starfaði ég hjá Parallel ráðgjöf, hætti þar og að vinna í Planetor, eins og Dóra kom inn á, var að bara kafa aðeins dýpra í MAS tækifærið. Við stiltum þessu svona upp. Við töldum að eitt af markmiðunum væri að auka sýnileika á þessu samgöngulausnum. Eins og Efla kom inn á áðan, þá eru margir sem bara vita hreinlega ekki af hopp og donki og öllum þessum skútulegum og deilibílum og svo fleira. Þannig að það væri mjög gott og jákvæmt fyrir borgina að geta bent á eitt stað til að koma þessu betur áleiðis og auka sýnileikann. Svo sáum við strax að borgin byggir á gríðarlega góðu gagnasetti fyrir landupplýsingar og það verður að nýta það fyrir leiðarbestun. Leiðarbestun það er auðvelt að gera einfalda leiðarbestun en það er mjög flókið að gera flotta leiðarbestun.
sem tekur mið af öllum möguleikum og stíganettinu í borginu sem framvegis og þarna er Reykjavík að borga mjög góðum málum og sáum hann að leika á borði. Og svo vildum við skoða að möguleika á miðlæga greiðslum, hvort það væri áhugi fyrir því og svo svona cherry on top væri svona að fá flotta tölfræði annars vegar fyrir notandann og svo fyrir borgina líka. Við greindum svona mismunandi kosti, mismunandi leiða, annars vegar þessa hillulausn sem hérna merkt white label og mobility as a service. Svo vildum við skoða sérlausn eða hvort það réttast væri hreinlega að taka skrefið svona tilbaka og segja bara, við ætlum bara að setja það fjármagn eða hvað það fókusinn í að gera gögnin betri og leyfa svo einhverjum öðrum aðilum að byggja þá frekar á þeim frekar en að gera þetta sjálf. Það var svona þriðja leiðin. Já, það svo þú skoðir þessa mobility as a service aðila Citymapper og Moveit og fleiri, þau eru mismunandi nálganir sko. Sumir eru að bjóða upp á white label lausnir sem þýðir að þú veist borgin eða strætó eða hver það sem myndi tefla fram þessa lausn getur keypt hillulausn en sett hana svona í sin eigin búning og þá einhver önnur tækni þarna undir sem keyrir þetta áfram. Aðrir bjóða ekki upp á það eins og transit, þau segja þú veist fólk nær bara í transit appið og samningurinn og samstarfi felst í að við munum sjá til þess að transit appi virki vel í þessari borg. Þannig að það var ekki verið að klæða neitt í einhvern búning. Þá kannski besta falli verið að þýða appið á íslensku eða eitthvað slíkt. Svo kannski þriðja leiðin sem við sáum eru bara þessu opinberu verkefni sko. Við greindum hvað nágrannalöndin eru að gera og það er rosalega áhugavert. Það er bara mjög misjafnt hvaða leiðir hafa verið farnar. Finnland er oft notað sem dæmum þá þjóð sem hefur gengið hvað lengst í svona samþættingu innleiðingu. Þar hafa sprottið fyrirtæki sem eru farin að sækja á alþjóðlegan markað með sína lausnir. WIM heitir eitt þeirra. En svo skoðum við tölfræðina og fólk í Helsinki sem hefur þessa djúp samþættu lausn sem heitir WIM, þar sem er búið upp á áskriftargjald og þá átt að hafa aðgang af 5 leigubílaferðum í mánuði og öllum rafhjólum og samgöngum bara í einu áskriftargjaldi og þá er bara frekar lítið hlutfall af fólki sem notar almenningssamgöngur inn í WIM-kerfinu sko. Þannig að þú veist hvernig sem að metur svona velgengni þessara kerfa þá er Helsinki kannski gott dæmi flotta teknilega lausn en svo kannski aðeins annað mál hversu vel það hefur gengið. Kannski álitamál. Danmörk hefur stofnað hlutafélag sem að ég held að sveitarfélögin séu í samstarfi Noregur er með verkefni á held ég bara fjárlögum sem er meira bara ferjur og samgöngur milli landshluta. Þannig að það er svona ennþá stærra verkefni í ákveðnum skilningi. En svo í lítil Bandaríkjanna þá er svona kannski eins og við búast, þá eru einkaaðilar að stilla saman strengi einhverja gagnastaðla og borgir líka Los Angeles hefur verið mjög virkið að búa til hennar staðal, GPFS og GTFS og lítil aðkoma opinberra aðila allavega að einhverju hugbúnaðarþróun beint sko. Svo náði ég samtali við góðan mann frá Írlandi sem hefur farið gegnum mjög svipað ferli og við áttum mjög gott spjall bara í síma og hann sendi mér skýrslu sem hann var tiltölulega nýbúinn að senda frá sér sem gerir þessum málum ágætlega skil. Myndin hann að hægra megin svona sýnir svolítið fram á hvað þetta getur verið flókið ef þú byrjar að greina þetta. Þetta eru margir mismunandi þættir sem púsla saman í heildstæða lausn. Það er ekkert gefið að opinber aðili tækli allt þetta. Það eru gögn sem eru að koma frá notendanum en líka gögn sem þurfa að keyra staðsetningun á öllum skútunum og allt þetta. Bara lítið dæmi, tilfelli þessara skútuleiga, þá eru það einkaaðilar sem eru að reka sinna eigin flota og eru með sitt eigið app og inn í því appi er kannski verið að veita okkur ákveðna þjónustu. Við tókum viðtöl við nokkra skútuleigunum og þá koma strax upp svona ákveðin issues þar, við viljum að fólk geti ekki mynd af skútunni þegar skilar henni, verður boðið upp á það eitthvað svona lausn, skilurðu, alls konar svona. Þannig að við sáum strax að þetta er ekkert einfalt mál að afgreiða allt með einu appi. Niðurstaðan í skýrslunni frá Dublin var að þetta private model hérna vinstra megin og svo neutral model, það var að fara í svona public-led leiðina sem er mjög áhugavert. Við áttum frábært samtal við Strætó.
þá voru strætó bara á fullu í útboði, held ég minni mig, og svo í útboðinu með miðasölukerfi sem komið mun lengra núna. Þarna sáum við náttúrulega aðila sem vinnur þvert á svæðisskipulagið og vinnur með mörgum sveitarfélögum og höfuðborgarsvæðið náttúrulega heildstætt samgöngusvæði og við sáum strax að verkefni mætti færa rauk fyrir það ætti heima hérna hjá strætó sko. Strætó hefur gengið mjög vel með sitt eigið app, þau eru með notendur, það ekkert gefið, þau eru með vinsælt og vel heppnað app þar sem mjög margir nota nú þegar og oft þegar sveitarfélögin eru með hugmyndir að einhverjum UT-verkefnum þá það bara hreinlega vandamál, það þarf að lósa appið og það þarf að fá notendur og þá gengur þetta upp, svona hænun og ekkið. Þarna var strætó búin að leysa það vandamál á ákveðnu leyti. Við tölum líka við vegagerðina á samgönguráðuneytið, það voru mjög áhugaverð samtöl. Þarna voru þessar samgöngur á milli landshluta og það þessar ferjur og flug. Nú komið þessi flugbrú og allt þetta en og svo líka færð á vegum, þannig að það voru ýmis vandamál, ýmis málaflokkar og hlutir þar sem þeir aðilar sáu fyrir sér að myndi nýtast inn í þessu appi. Svo svona smá side note, þessar skútuleigur eru að ganga mjög vel. Við erum farin að sjá smá tölfræði frá þeim núna og það er mjög mikil nýsköpun í gangi og það er kannski eitt svona sjónarmið sem kom fram, að vera ekki að hrófla of mikið við hlutunum þegar þeir eru mjög mikil hreyfingu. Að koma með eitthvað svona íþyngjandi ákvæði of snemma í ferlinu. Það var eitt af því sem kom upp í viðtölum og við vildum klára að taka með af því. En okkar ráðlegging ef það ætti að fara af stað í eitthvað verkefni til að tryggja að þetta myndi ganga allt saman upp væri þá að fara í sérsmíði. En þá er það ekki endilega, þá vorum við ekki að segja að Reykjavík ætti endilega að gera það, en með einhvers konar samstarfi milli aðila, þá væri sérsmíði í raun og reynir leiðin til að tryggja að þetta myndi ganga upp. Við fengum þarna svona hugmyndir að verði og strúktúr á samningum, til dæmis við Transit og Move It. Þannig að við vorum svona komið með svona smá, gátum byrjað að skilja, sérþróun kostar eitthvað svona mikið og samningur þennan aðila myndi kosta svona mikið. Þetta var okkar niðurstaða. En svo svona at the end of the day, þegar okkar verkefni lauk, þá var ráðleggingin að það væri best að bíða. MAS svona sem málaflokkur bara á það mikið til hreyfingu og það að læra mjög mikið af borgum og tíminn væri kannski að vinna með okkur í þessu tilfelli. Sömuleiðis að fylgjast með ferðavenjum og örflæði og öllu þessu, hvernig það að þróast og svo greina möguleika á ferðabestum með gögnum og lugr, að það geti gagnast einhverjum öðrum aðila sem ákveða að fara lengra í þessa vegferð með masið. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta Jökull Sólberg og við erum þá aðeins undan áætlun, ótrúlegt en satt. Hvílík skilvirkni sem við erum að verða vitni að hér í dag. Mjög gleðilegt því þá munum við kannski bara hafa meiri tíma fyrir spjall hér að lokum þessara stundar. En næst á dagskrá mjög áhugavert erindi hennar Lilju G. Karlsdóttur sem að fjallar borgarlínu sem við ættum öll að þekkja nokkuð vel. Og framlag borgarlínuverkefnisins til gervigreindar í samgöngumálum og svona umfjöllun tengingar þessa verkefnis við áskoranir stjórnvalda á höfuðborgarsvæðinu og ýmislegt fleira. Gjörðu svo vel, Lilja, og vertu velkomin. Ég er nefnilega ekki alveg búin að læra þetta utanbókar, þannig að ég þarf að hafa smá punkta. Ég heiti Lilja og ætla að tala eins borgarlínuna við ykkur. Við að reyna að tengja aðeins inn á nýsköpunina og gervigreindina. Áskoranir stjórnvalda,
hugsa ég skauti aðeins yfir það. Mér finnst ég búin að segja svo oft og mikið eitthvað það, þannig að þetta svo mikið meira spennandi þetta hérna sem maður er búin að fylgjast með og ég bara byrja að þakka fyrir að fá að vera hérna. Það er búin rosalega gaman að hlusta á erindin hérna á undan. Var að fylgjast með ykkur hérna á leiðinni í eyranu og í símanum, tæknin enn og aftur sko. En já, það er samt, maður er svona pínur hrættur við að fara út í þetta nýsköpun gervigreind. Þetta er svo hérna fancy eitthvað og flott sko og maður finnst maður að vera svona ekki alveg svona pínu, mér líður pínu miðaldra. Ég held alltaf að ég sé 20 en ég er ekki alveg þar sko. En hérna nýsköpun er sko í mínum huga eitthvað nýtt eða þú veist einhverju nýjar aðferðir til að gera hérna eldri hluti. En nýsköpun er líka í mínum huga yfirleitt eitthvað svona lítið. Þetta er snjallsími eða app eða eitthvað svona gadget til að gera hérna þú veist daglega amstrið auðvelt. Þið veitir þú veist að maður hefur séð þessa sjónvarpsþætti þar sem að fólk er að koma inn með uppfinninguna sína fyrir eitthvað panel og þú veist það kemur alltaf inn með eitthvað bakpoka. Þú veist, það myndi ekkert ganga, þú veist, ég myndi mæta með strætó, sko, inn í eitthvað svoleið, sko. Það verður bara, já, hvað uppfinningar þú með því? Ég ætla að bora hérna gat á vegginn og draga hérna inn bara vagnin. Gengur ekki alveg upp, en almenningssamgöngur, lestir, strætó, allt mögulegt, eru uppfullar af nýsköpun ef við viljum það. En þær geta líka verið gamaldags og leiðilegar ef við viljum það. En það er allavega eitt sem er alveg 100% víst með almenningssamgöngur og það er það að við getum ekki gert 50 prótótýpur áður en að við hérna lonsum hérna borgarlínunni eða nýju strætókerfi. Og þess vegna er undirbúningurinn ótrúlega mikilvægt ferli. Tekur langan tíma, seinlegt og flókið en er undirstaðan fyrir gott verkefni. Og það er algengt að svona verkefni taki alveg 10-15 ár og oft hérna meira. Hver sér skipta? Og áður en þið súpið kveljur yfir 10-15 árum, þá langar mér að segja ykkur að það er 7 ár komin síðan að borgarlínan var fyrst sett inn sem hugmynd í svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins. Þannig að við erum svona kannski hálfnuð vonandi. Og hérna, ef við horfum á borgarlínu og nýsköpunum sem á sér stað og hefur átt sér stað þar núna síðustu 18 mánuðina hjá verkefnastofu borgarlínu, þá má segja að hún tengist kannski meira verkferlum heldur en að við séum með einhverja nýjar lausnir per se. Eða það má eiginlega segja nýsköpun ef við horfum á borgarlínuverkefni í heild sinni, það er annars vegar tengt verkferlum og hins vegar er það tengt vögnunum og umgjörðinni og skiltunum og stöðvunum og allt þetta sem að Daði kom ágætlega inn á áðan með eins og greiðslukerfi og annað slíkt. En það er hægara sagt en gert að innleiða svona kerfi inn í skipulag umhverfi sem hefur síðustu 50 árin verið hannað fyrir umferð einkabíla og þá er ég er ekki að tala um físiska umhverfi fyrir utan göturnar og bílastæðin og allt það. Heldur ég að tala um þetta innra skipulag, ég er að tala um allar stofnanirnar og deildirnar og sviðin og ráðin og nefndirnar og flokkarnir. Og það er bara ótrúlega, já, hvað getum við sagt, langdregið að komast í gegnum allt þetta innra skipulag. Og það sem við hefum kannski séð síðustu árin í skipulagi almenningssamgönga, þá hefur oft gerst þannig, bara passa mig að reyna að alhafa ekki of mikið, að það er bara byggt hverfi, svo flytur fólk inn í hverfið og svo byrja fólki að kvarta, það er engin strætó, hvað er strætó? Mér vantar strætó. Og pólitíkin þarf þá að svara. Og ég með eitt dæmi upp á skjá sem að ég sé að það er nú nafnarninni, gat ekki alveg þurrkað út, en þetta er ég að reyna, þetta er bara eitt dæmi. Það sem að maður sér leið sem að er inn í þetta hverfi, það sem að þetta ferli gerðist nákvæmlega. Og pólitíkin hugsar þá, við verðum að skaffa þjónustöðna og þá er sett ný leið oft. Og sú leið er oft rándýr út af því að þetta er hverfi sem er ekki hannað með almenningssamgöngur að leiðarljósi. Og þar vagnir þarf ofta að krúsidúllast í gegnum einhverja vegi til að komast á leiðarenda. Svo stundum er þetta ofdýrt og þá horfum maður, það er strætóleið þarna sem keyrir þarna. Það er einhver fín strætóleið kannski sem virkar lengi vel. Við setjum bara krók á hana. Að þá er maður eiginlega búin að rústa þeirri strætóleið og þannig grefur maður undan kerfinu smám saman. En þessi leið þarna þið sjáið vinstra megin inn í þetta er Helgafellskverfið, svo þarf hún að fara tilbaka út og inn í Leirvarstungu, svo kemur hún tilbaka aftur og aftur upp í Helgafellskverfið og svo
inn til Reykjavíkur aftur og það sjá allir á þessari mynd að þetta ekki leiðakerfi sem er hannað fyrir fólk sem að flýta sér eða sem þarf að komast að leiðar sinnar. Og það sem líka, ég glemdi kannski að segja á hinni glærinu að það oft svona óþægileg vandamál sem koma sem maður að reyna að gera strætóleiðir, það sem þarf að fara fyrir ráð og nefndir og annað slíkt og tilhneigingin hefur líka verið þar svona, heyrðu, bara tökum krók framhjá, sleppum leið þarna, til að losna við vandamálið. En það sem við erum að díla við í borgarlínu að nú erum við að fara íta svolítið á mikið af óþægilegum atriðum því að við erum að reyna að búa til þjónustu sem sem sagt, stærri og betri vagnar með meiri tíðni og við erum að reyna að búa til umhverfi sem gefur þeim forgang sem þetta sérrými sem þið sjáuð á þessari mynd og sennilega myndin sem ég hugsa flest ykkar hafi séð á einhverjum tímapunkti í fjölmiðlum. Þetta 13 kilometra leið þarna, þetta það sem á að fara að byggja, þetta brautin. En það bara ein hliðin á peningnum. Það sem að mun keyra á þessu þjónustan sem þið munuð upplifa og það eru þessar 2 leiðir, þessi bláa leið og þessi rauða leið og þær keyra sem sagt alla leið upp í Grafarvog og alla leið upp í Vatnsendahverfi. Það nýta sem sagt sérrýmið út í enda á sérrýminu sem annars vegar Ártúnshöfði og halda síðan áfram í blandaðri umferð upp í Grafarvog til þess að fækka skiptingum og sem sagt gera þjónustuna aðgengilegri fleiri íbúum á höfuðborgarsvæðinu. Þetta kosturinn við BRT-kerfið, það Bus Rapid Transit kerfið sem borgarlínu Borgarlínu bara strætó á styrum. En þetta getur líka verið hættan því það eru möguleikar þarna á að byrja krúsidúlast með endana sem fara út úr sérrýminu. Á sama tíma erum við að vinna með strætó í að endurskipuleggja leiðakerfi strætó til framtíðar. Þar sem að þetta kort sýnir heildarmyndina sem í skoðun til framtíðar og þá verður miðað til ársins 2034 en við erum að sjálfsögðu að vonast til þess að eftir við opnum fyrsta áfanga 2024 að þá verði hægt að breyta leiðarkerfinu mjög mikið í áttina að þessu leiðarkerfi og það verði sem sagt ekki bara þessar 2 leiðir. Þetta kort, næsta kort, sýnir sérrýmið sem þykka rauða línan og hvernig hún nýtist öllu þessu leiðarkerfi. Þið sjá daufrauðu línurnar þarna eru leiðir sem munu allar á einhverjum tímapunkti nýta sér þetta sérrými. Það nefnilega þannig að það ekki bara þessar 2 leiðir sem geta nýtt þetta, heldur geta venjulega strætó líka hoppað inn á og spara sér þannig tíma. Þannig að þó svo að við séum að tala bara 13 km framkvæmd, þá þetta mikið víðtækara áhrifin á almenning sem sagt þjónustan sem slík. Ég að hlaupa svolítið hratt yfir verkefnið per se því ég ætla að reyna að komast í einhverja nýsköpun en staðan aðeins stöðun á verkefninu og þetta með mikilvæga undirbúningnum. Við höfum unnið síðasta árið að greiningum og frumdrögum sem hvíta pílan efst. Á sama tíma hefur einnig verið unnið að skipulagsgerð og breytingum aðalskipulagi, umhverfismat, við höfum verið undirbúið það líka með matsáætlun og öðru því tengdu. Næst á dagskrá síðan forhönnun og við erum í gangi í útboðsferli akkurat núna að leita hönnunarráðgjafa og það gert ráð fyrir að hann verið komin borð í loka árs. Það eru 3 alþjóðleg teymi að keppa það. Eftir forhönnun kemur verkhönnun, svo það framkvæmdir og svo það reksturinn og það reksturinn sem að þið upplifið sem þjónustuna. Og það það sem þarf að virka. Því að annars allt hitt svolítið svona pointless En nýsköpunin. Ég ætla að byrja að tala fyrsta verkefni sem við réðumst í vorið 2019, eða sem sagt útboðið á því var vorið 2019. Það var nýtt samgöngulíkan fyrir höfuðborgarsvæði sem við vorum að fá afhent á fundi í morgun. Það nýsköpun, þetta nýsköpun á Íslandi. Það er líka svo annar vinkill á þessu. Maður getur verið með nýsköpun á Íslandi sem kannski pínu gömul erlendis, en hún samt nýsköpun hérna. Þannig að ég vel að taka þann vinkil. En þetta sem sagt líkan sem maður getur reiknað út bílaumferð, hjólaumferð og strætóumferð og reiknar út yfirfærsluna hvað gerist í breyting á ferðamáta eftir því hvernig maður byggir upp og hvernig maður þéttir byggð eða dreifir byggð og annað slíkt. Þetta líkan sem að Vegagerðin og sveitarfélögin munu eiga og verður opið öllum. Þó með þeim fyrirvara að fólk þarf að kaupa hugbúnað til þess að vinna þetta í. Þannig að það bara spennandi tímar með það. Við höfum látið vinna næsta arðsemismat eða félagshagfræðilega greiningu sem að ekki birt fyrir en
eftir viku 10 daga en ég náði ekki að blörra þarna eina tölu þannig að fyrsti áfangin arðsamt verkefni sem sagt. Og þetta enn og aftur Nýsköpun sem ný á Íslandi en gömul erlendis. Pínlegt að vera að tala þetta aftur en sem sagt þetta unnið samkvæmt aðferðafræði Evrópusambandsins eftir leiðbeiningum þar arðsemismat á framkvæmdum sem þar gerð krafa svona arðsemismat fyrir framkvæmdir sem dýrar en 50 milljónir evra sem sirka 7 til 8 milljarðir. Og við höfum verið gagnrýnd af OECD á Íslandi fyrir að vera ekki að framkvæma þetta arðsemismat á til þess að forgangsraða innviðaframkvæmdum. Þannig að við erum mjög ánægð með þetta verkefni. Við erum að fara að birta frumdrög fyrir borgarlínu núna á haustmánuðum og þetta svona svolítið ný tegund af frumdrögum aftur á Íslandi en kannski ekki erlendis. Frumdrög hafa í gegnum tíðina oftast verið meira svona tæknilegs eðlis, verið að sýna veglínuna og svona praktíska hluti en við erum þarna að sýna umhverfið, hjólastíga, göngustíga, mögulega útfærsla af því og hugmyndir svona konsept fyrir borgarlínuna. Og það umfjöllun borgarlínu sem hvata fyrir byggðaþróun og fleira í þeim dúr. Þannig að svona meira heildstæðara plagg. Innkaupaferli. Ég verð að viðurkenna að ég alveg nærði dó inn í mér þegar ég byrjaði fyrir 18 mánuðum og þurfti að feysa þetta. Því að það alveg sama hvað maður gerir þegar maður vinnur hjá opinberum aðila. Það innkaupaferli allstaðar. En svo eins og með flest öll verkefni þau hafa öll sinn sjarma. Og ég að verða svona pínu innkaupaferla nörd eftir þennan tíma. En við fórum aftur Nýsköpun á Íslandi en samt ekki erlendis. Þú veist, þegar maður stendur frammi fyrir að vera að vinna svona verkefni sem maður að gera í fyrsta skipti, að þá verður maður bara að vera svolítið auðmjúkur og átta sig því að maður þarf aðstoð við að skilgreina útboðsgögnin. Og við fórum þarna í innkaupaferli sem svona samningaferli, það sem fyrst forval og það komast 3 í gegn og þá situr maður á nokkrum samningafundum með þeim aðilum og formar verkefnið og fær inputið frá fólki sem hefur gert þetta áður. Áður maður svo velur endarlega hvaða ráðgjafa maður ætlar að vinna með. Og þetta bara skemmtilegt, skal ég segja ykkur. Það eins og segja, lífið kemur sífellt á óvart. Ég vil nú meina að við höfum verið í svona pínu nýsköpun við nýja Landspítala líka, því að við þurftum að fara í samráðsferli þar, því að nýja Landspítalinn bara byrjaður að byggja og við þurftum að díla við það hvernig eigum við að koma þessu kerfi þarna í gegnum nýja Landspítala lóðina. Og það eru rosalega margir hagsmunaaðilar í kringum þá lóð og það var alveg ljóst að við gátum ekki mætt þarna bara með okkar 100% kröfur og sagt að við viljum hafa þetta svona og þið verður bara að færa byggingarnar og gera eins og við viljum. Þannig að við settum á stað samráðsferli með öllum þessum hagaðilum þar sem við settum saman og reyndum svona skilja verkefni hvors annars og að ná svona þeirri lausn sem best fyrir alla aðila. Því að það var alveg ljóst að það gat enginn fengið 100%. Það sem maður vildi, þetta bara pólitík, málamiðlun. En að okkar mati mjög góð málamiðlun. Og það sem var kannski hvað best í þessu ferli fannst mér var að maður náði að leysa, það var svo mikil misskilningur í kringum borgarlínuverkefni. Þannig að þar náði maður og fekk möguleika á að bara setjast niður og útskýra með fólki hvað þetta sem við erum að fara að gera. Og þegar það tekst þá opnast á eitthvað og fólk verður yfirleitt svona bara frekar næs í samskiptum sko. Já, nú gerði ég ekkert. Heyrðu, ég að tala samt. Við erum búin að vera að vinna greining á vistvænum orkugjöfum líka og svo með deiliskipulagið sjálft við höfum þurft að vera í samtali þar við skipulagsstofnun út af því að deiliskipulagsferlar á Íslandi ger ekki alveg ráð fyrir að maður sé að fara með 13 km leið í gegnum þéttbýlasta svæði á landinu. Og svæði sem borgarlínan fara í gegnum með, ég man ekki hvað mörg deiliskipulag, það sko telur í tugum sem að þyrfti þá að fara að breyta á lagfæri öllu. Þannig að það samtali í gangi núna við skipulagsstofnun hvernig hægt að leysa því með sérstöku deiliskipulagi þá fyrir borgarlínuna. Komið, já. Já, svo gervigreindinni mitt. Ég eins og segi, maður misti alveg vera á jarðsprengjusvæði þarna.
En ég heyrði eitthvað staðar að gervigreind væri forrit sem forrita sig sjálft og ég var svona, ok, svo forrit sé ekki nóg flókið þannig að það forrita sig sjálft og það var ótrúlega gaman að ég náði að hlusta á Emery hérna í eyranu meðan ég var á öðrum fundi, sem má nú kannski ekki segja frá, eða algoritmar sem aðlegast og ef við reynum að taka þann vinkilinn á borgarlínuna þá erum við, eins og segir, meira komin yfir í reksturinn og mjög tengt því sem að Daði var að tala að við erum hérna að horfa á hlutins umferðarljósastýringarnar sem geta líka verið allt frá því að vera rosalega gamaldags og leiðilegar og bara að segja, þú veist, þessi straumur fær 20 sekundur og hinn straumur fær 40 sekundur yfir í því að vera svona full adaptive þannig að það getur bara, sem sagt, eru myndavélar við hérna ljósastýringarnar og kerfi lærir á straumana sem í gangi og byrjar að stilla hérna stýringarnar eftir því. En fyrir borgarlínu snýst þetta það að til þess að fá forgangin, alvöru forgang, þá ekki nóg að byggja bara veginn. Það þarf að veita forgang í gegnum gatnamótin og það eru til alls konar lausnir í því líka hvernig hérna almenningssamgöngur komast í gegnum ljósastýringarnar. Það mjög algengt bara svona ákveðin lenging á hérna ljósunum en svo líka sem sagt komið í að ljósin skynja þegar strætón á næstu stoppustöð og að loka hurðinni og fittar, þú veist, kerfið þá við. Þannig að það alls konar skemmtilegheit þar í gangi. Og svo setti nú þetta, við þurftum að hafa kortið frá þér, Daði, á myndinni í staðinn fyrir oysterkortið. Þannig að alls konar möguleikar með þessi hérna greiðslukortum, hérna, góðar og vondar lausnir, hérna heyrði eitthvað staðar að Uber noti til dæmis, þannig að þú veist, þegar það rigning þá hækkar verðið, þú veist, maður vill ekki endilega fara kannski í það. En hægt að verðlauna fólk fyrir að nota mikið sama hérna, samgöngumátann eða ferð oft á dag að fá eitthvað ókeypis og annað slíkt. Ég veist að vera búin með tímann, ég ætla bara aðeins að enda hérna á að tala örlítið mitt hér í Ísland sem Daði kom líka inn á, sem að þarna sem sagt svona samtök, það hljómar eins og eitthvað svaka mikið, hérna félagasamtök, heitum við það ekki, hérna sem sagt Vegagerðin Reykjavíkurborg og nokkra verkfræðistofur þetta Intelligent Transport Solution umhverfi í samvinnu við ITS á Norðurlöndunum og þar erum við að sem sagt, það sem framtíðin, samvinna þvert á alls konar stofnanir og lönd og enda hérna á fyrsta verkefni sem við erum svona beinir þáttakendur kannski í með hinu Norðurlöndunum, kallað Nordic Open Mobility and Digitalization eða NOMAD og svona mobility as a service verkefni sem tengist mjög því sem að Jökull Solberg talaði hérna áðan. Og ég þarf ekki að tala verkefni, já, ég þarf að fá síðustu glæruna. Ekki að tala verkefni per se, heldur bara að benda á, sjáu þið alla þessar samstarfsaðilar og þetta dræfurinn í því að koma gervigreind og nýsköpun áfram. Það þessi samvinna þvert á flokka, stofnanir, lönd og annað slíkt. Ég held að það sé bara ágætt að enda á þessum nótum. Og þakka bara fyrir. Já, þú farið bara nýtt. Já, tekur sénsinn. Kærar þakkir fyrir þetta, Lilja. Þetta var mjög áhugavert og mér finnst Lilja að koma inn á ákveðin punktana með nýsköpun, að stundum ímynda með sér bara einhvern poka fullana með einhverjum gadgets, en það nú kannski ekki svarið við allir nýsköpun eða öll nýsköpun vegna þess að það sem við höfum svona lagt allavega mikla áherslu á hjá Reykjavíkurborg þessi nýsköpun sem á að gagnast íbúum, fólki og auka gæði lífs einstaklingum. Og það getur auðvitað verið einhver upp og einhver gadgets, en það nú bara alls ekki það sem að alltaf svo nýsköpun sem að við erum að beita okkur fyrir hér í stjórnsýslu Reykjavíkurborgar að minnsta kosti, en það getur líka verið það. Það alls konar. Þá erum við komin að síðasta erindinu sem að we have come to the last part of this discussion before we enter the panel. We have the British ambassador, Michael Nevin, here. And he will be talking about cooperation in the British Space Fellowship, or I'm not sure with a practical term of it, and the public when it comes to using smart technologies and for more efficiency among other issues, because we of course love efficiency, as you have seen
here today. So thank you for being here, Michael. It's lovely to have you. The floor is yours. Thank you very much. It's great to be here. So we would call this the graveyard shift. This was the very last talk before everyone wants to engage or even go home. So I will try and make it interesting for you. A big thank you to Space Iceland and to the City Council for inviting me to this. I'm going to really talk about the UK Space Agency, and we'll link it to a lot of what you're talking about here today, so the practical implications. And if you're on the council also, or if you're in the city official, how space actually translates into exactly what you said, particularly around efficiency. But when we talk about space, I'm sure you all think about NASA and big rockets or the Russian space program. But you know, the Brits are there too. Probably since around the 50s, we've have some form of space program, and obviously a lot of UK companies and contribute to the space programs of those others. If you may have heard of the Jodel Bank, the telescopes in the UK, which also do a lot of satellite tracking. And you may remember the sad story of the Beagle 2 rover, which went to Mars, and no one quite knew what happened to it because they lost contact. Well, it made it to Mars. Apparently it's still there, but sadly it's not responding to communication. And we've had actually 7 UK citizens who've been astronauts, from Helen Sharman in 1991 to the government-funded, actually, Tim Peake in 2015. And speaking of Mars, the UK-made ExoMars rover is due to roam the surface of Mars next year. That was named after UK scientist and co-discoverer of the structure of DNA, Rosalind Franklin. So I think we've got some pedigree in science in the UK. But what we have done is formed in 2010 the UK Space Agency. And the UK Space Agency is basically responsible for pulling together our civil space policy, funding programs, about which I'll talk about, and regulation. With the Brits think that we're pretty good at regulation. Getting that balance right between innovation and economic stimulation, but also making sure everyone does things properly. So the UKSA was established in 2010, and basically its mandate is to help grow the sector and get the benefits for not just private sector, but also for the public. And that sector has grown probably by about 60%, and now generates about 15 billion pounds to the economy per year, employing thousands of people. And actually what we're trying to do, particularly with the UK Space Agency, is have a vision of the UK being at the forefront of commercial small satellite launches and emerging space transportation. The first launches should take place in the next couple of years. And we're also working internationally and encouraging countries and companies to engage with us and work with the UK sector so that we can all benefit from the UK's thriving space sector. We also play a leading role in the European Space Agency and invest in a range of their programs at a national and international level. And I say this because I know there are some here in Iceland who are encouraging Iceland to join the European Space Agency. Some of them are in this room, indeed. And I think the UK Space Agency, we'd be very glad to give our experience of the European Space Agency and help with any application that you want to make. But how then does space, how does that relate to what we've been talking about here?
I think because the UK, we understand the importance of space and satellites, data, to modern society. A lot of what we've heard today is all about using data, but actually it's also derived from the abilities of satellites to supply what is needed. And we have extensive experience in this area, from instant credit card authorization to your morning commute to mapping the depths of the world's oceans. Small satellites support a wealth of applications that we rely on every second of every day. And this is also reflected in the UK government's industrial policy. And what that did is said, right, let's look ahead. What are the challenges which are going to face the UK over the next decades, if not even today? And there are 4 grand challenges. So it's getting the private sector and the public sector to think about how are we going to deal with these? How are we going to capture the benefits, but also address the challenges? So the 4, that's AI and data. We just heard about AI. Aging societies in the UK, along with quite a few other European and other countries. That pyramid is inversed, and we're getting a lot of older people and younger people. How are they going to support us, but also how can we use technology to better support aging societies? And a clean, green economic growth is a 3rd area, and the 4th is future mobility. And in all of this, satellite applications are embedded and clearly relate to some of the topics we're talking about here today. So the UK Space Agency has a satellite applications team, and they work to support these areas of the grand challenges I just spoke about. And this includes Earth observation, climate and weather monitoring, smart transport and urban planning, of which we've heard about today, and all are areas that the UK Space Agency has experience. So they're helping to run and fund projects using satellite data. So, for example, monitoring air quality or route planning for shared taxis to minimize travel time and costs. I think we heard earlier about crop management and precision agriculture from Emery. We managing legal processes in the property market, so mapping boundaries or monitoring planning applications and land use changes. So at the moment, the satellite applications team has around 150 projects running, all expected to lead to some type of commercial activity. Directly, that they've generated 300 jobs, and also we are taking part in the European Space Agency's program known as ARTES. And this is quite interesting, I think, when you have that debate about should you join the European Space Agency or not. We have found that that program generates returns of £14 for every pound that we invest in it. So clearly, not only is it an important research and development program, but a powerful economic tool. So what I've done is I've picked out a number of projects from the European Space Agency website, which are under development by UK lead entities and which may resonate with the focus of today, namely, how can they help policymakers? So the first one, SECO. Now that's a project which uses power satellites in the provision of water. So it's leak detection and prediction. So it will develop 3 complementary new space-enabled services in the water sector: predicting water leaks, detecting water leaks, and highlighting areas of possible water pipeline interference. Again, that might be of interest here in your water sector or even the geothermal sector. And then we have connected, perhaps, MERSI. This uses satellite Earth observation data and artificial intelligence tools to monitor sewage flowing into rivers, lakes and reservoirs. I know you had a bit of problem with sewage here in Reykjavík last year, so again, there might be relevance. And for the cyclists, you have lots of cycling paths here. Beeline, what that's doing is creating a mapping and routing energy
which mimics human intelligence. So traditionally, you have how to get from A to B in the fastest time. What this is trying to do is add in, I suppose, a human experience about, you may want a route which is all about safety or has a better pleasantness about the ride. It's a more beautiful ride, or it's quieter, or other parameters important to cyclists. Vision V, and this is all about taking satellite, spatial and other data together with the end user, putting it together and creating a better, what they call situational awareness, particularly for critical national infrastructure management and indeed search and rescue. So you can better visualize or monitor what the problem or the situation is by amalgamating data and pictures. SAQM, that's all about traffic emissions. So rather than picking up data from in situ traffic emission capture, you can use the satellite to better see the whole picture, but also zero in on each and every road and build a better picture. And what that does, it effectively counts the number of vehicles, it adds the emission to other emission, and creates vehicle emission maps, road by road, and very high resolution, and it helps to predict pollutant concentrations about 48 hours in advance. And then it can also help with modeling. So if you change a factor, so for example, Borgarlina we just heard about, how does that help and change the impact of emissions? And finally, ThermCert, what that does, it looks at heat loss, basically, the buildings at a city-wide level and how much heat that they're losing, how much energy that they're losing from basically older buildings. So on a city scale in Europe, about every third building is in need of what they would call deep renovation. And because of the energy consumption is feeding into a lot of energy going into housing and buildings which are losing heat because they are not effectively capturing that heat. And this can help model that and capture on a city-wide level what is happening in your city. So I could go on. I think they're just some examples of what satellite apps can do. And there may be other areas for Iceland's needs. Monitoring Arctic climate change and sea ice levels around Iceland, remote sensing and communications for shipping, observation of critical economic assets such as fisheries, geological movements. So I think what you're seeing, hopefully, from these examples is the benefits for policymakers and planners. On that, the UK Space Agency also runs a Space for Smarter government programs. So it's people like me and maybe people like you in the room, policymakers, learn about how satellite applications can help as they go about planning, as they go about making decisions. The focus we have in the UK is currently on the emergency services, again, how to make them more efficient, and disaster risk management and infrastructure. And there's about 50 projects there. The programme also offers a one-day introduction to satellite applications for the public sector. Again, trying to teach public service officials about how they can use satellite applications in their daily work. I should mention on artificial intelligence, we in the UK are also placing a lot of emphasis probably in two ways. One is how to train, how to develop the skills and abilities of people on artificial intelligence, and we're offering about 1,000 PhDs working with industry. But also, as we've heard earlier, we want to be an ethics leader in AI. How do we develop the ethics that we've heard needs to be in place as AI develops? So this has only been a very short introduction. I hope it's been useful.
The UK Space Agency would be very happy to share more about what it does. If you can contact me, or you can also visit their website to hear more about what they do. So thank you very much for listening. I hope it's food for thought. And going forward, I think it's very exciting. We have many sort of smart city projects in the UK, just as you do in Reykjavík. And I think so sharing ideas, but also sharing obstacles and how to overcome them is very valuable for both the UK and Iceland. Thank you very much. Thank you so much, Michael, for this interesting speech. So now I'm going to switch to Icelandic again for a short time. Við tökum okkur örstutta pásu, 1-2 mínútur á meðan við stillum upp fyrir panel. Og þannig að gjörið svo vel og hlaupið í örstutta pásu og fá smá blóð í fætuna. Það alltaf hollt. Kæru félagar,
þá ætlum við allt svo að halda áfram og hefja þennan ágæta panel og eru það þau Sigurborg Ósk Haraldsdóttir sem er formaður skipulags- og samgönguráðs Reykjavíkur sem ætlar að sitja hér sem er mér lengst til hægri. Svo er það Michael Nevin hérna, sendiherra Bretlands og svo er það Emery Neufeld hérna sem er þá doktorskandidat sem að fjalla sérstaklega gervigreind og hafa þau öll haldið hér erindi eins og ykkur kunnugt og ætlar hann Atli Þór Fandal frá geimvísinda- og tækniskrifstofunni Space Iceland að stjórna þessum panel, njótið vel. Búið að senda inn ýmsar spurningar sem að Atli ætlar að fara yfir. Gjörið svo vel og njótið. All right, so we'll do this panel in English, and it's under a bit of unusual circumstances. It was supposed to be all of the speakers, but due to COVID, we can't have any fun anymore on anything. I've got some questions here that we've collected together. And the first one is for you, Emery, after your talk. Can robots learn complex human ideas like ethics and love? And will we see something like the film Her? So I've never actually seen this movie, but on the general question, so this is more one of the things that we would be looking at if we were focusing on strong AI. Typically, because we do associate those kinds of things, at least the love part, with some degree of consciousness, and as far as we know, machines are not conscious. At least we better hope not. But with regards to whether we can teach it ethics or love, I think it really depends on what you mean, because you could teach a machine to act like it loves you, and you can teach a machine to follow ethical rules and reason about ethics given a set of guidelines, but it's hard to say whether that qualifies as love or ethics, in the sense that most people use those words. It's more a linguistic problem than a technical problem when it comes to those things. All right, does the rest of the panel want to contribute to this, or are you okay with leaving it with We'll leave it to the expert panel? On that note, actually, Emery, because one of the things that you're doing is what you call vegan Pac-Man. That's how you are studying this. Can you explain that a little bit? Right. So one of the ways that we're looking at how to integrate reasoning about things like moral standards into the architecture of applications that are relatively complicated, such as in the future self-driving cars. We start small, typically, and what we're starting with for my project is an arcade game. And so we are looking at a classic arcade game, Pac-Man, and the idea is you automate the game so that it tries to learn how the best way to play the game is, but at the same time, you're putting extra restrictions on it that are counter to its goals in the game. So you're going to have set up scenarios where Pac-Man might want to do something like eat one of the ghosts, like he does in the game, to get extra points. But if Pac-Man is vegan, then he should not be eating ghosts. And so we're trying to make a vegan Pac-Man, among other things. All right, thank you. So, and there's another question for you, Emery. But I actually think it would be useful for the entire panel, except for me, obviously, to have an input here. So, one of your conclusions in your talk is that, well, you raised the question: society runs on trust, and can we trust AI? Assuming automated vehicles become a reality, and perhaps removing 90% of all accidents, at what point should we let the people sell their trust in favor of safer travel? So there's quite a lot of assumption there, but I think the question is, when should the public be allowed to decide on this? So I think that in order to
make a decision, it has to be an informed decision. And at this point in time, I don't know that the general public or even a lot of the people who serve in government have a good idea of how these technologies work and what the potential consequences of deploying them on a mass scale would be. And I think that we need to have a lot more communication and make sure that we're all on the same page before we decide to do anything that could have incredibly long-reaching effects on our daily lives. So Sigurborg, I'm also going to ask you to answer some of this, because your background is obviously in urban planning, and you know this issue of decisions often having consequences that we didn't foresee. Yes, well, yeah, I think it's a really interesting question because, for example, we know that the metro in Copenhagen does not have any drivers. It's completely automated. But then when you go to another city, let's say Stockholm, then it's a similar type of transportation, and there's always a guard that controls it. So what's the exact difference there? Are you more safe in one mode of transport than the other? I think they are equally as safe. So there's obviously some sort of barrier where we as humans decide where it's safe, where we can let go. Because another example is really current, which we had done a lecture about these small transportation buses, which are automated. But the thing is, most of them are not completely safe, so they have to have like a guard in the bus. So it's not the bus driver, but it's a guard. So it requires to have a person there, if something happens. So obviously that is not as safe as, so we don't trust it completely. So, but trust is always, I think it needs to be based on an informed decision, like Emery was saying. So it doesn't matter whether it's a machine taking the decision or a politician. So maybe we should have the same base. Michael, does the diplomat want to attempt this one? Well, I suppose others, and Emery will correct me if I'm wrong, but we're already living in an AI world, and there's already AI operating in our lives, perhaps more than we realize. And on cars specifically, I think in the UK there's certainly a realization that technology is ahead of the ethics and therefore also the regulation. So we really have to catch up. And how do you? I actually agree entirely that surely knowledge is the way to try and deal with this, because we are not letting companies, but the companies are quite rightly innovating, but we are taking perhaps the product of that, but are we really thinking about what this means? And I was really struck by Emery's presentation about unintended consequences. And I think that's what is going to really be at the heart of a lot of issues. Yes, there are issues around trust, but also do we really understand what this means? And companies like insurance companies, I mean, they're going to be working closely with the commercial sector, but the people in the end, it's their societies which are going to be affected. So I think there is a role to more transparently explain what AI is doing, where we're going, and what it is we need to set in place so that everyone is comfortable about where we may end up. All right. So there's another question here. Could AI be a potential tool and strength to solve the current global problems like global warming? Can we use AI regulation and restriction system in industrial production to reduce the pollution from irresponsible industrial producers? Yeah, actually, absolutely. There are people working on this. Like I have a couple of friends who
work in, I guess you'd call it sort of like smart infrastructure and trying to build structures like buildings or factories where the amount of energy being used is carefully tailored to how much actually needs to be done, and overall the ability of us to computationally decide whether or not something is necessary or whether there's a more efficient way to do it, I think is a very important tool for something like global warming, where a lot of our issues are coming from the fact that we are just plainly wasting a lot. And computers are definitely something that can help us waste less energy, less resources, if we actually use them in a correct way, you know, to help people instead of just trying to make the most money, right? I'm actually also gonna have an input here, because this is exactly why we wanted to have this event. So with Space Iceland, people think rockets and like sort of if it has to do with space, we must be going to Mars or the moon. But I can tell everyone that there is no wing in the International Space Station not being built because Iceland isn't a member of the European Space Agency. We are we are thoroughly on the ground in that sense. But space infrastructure, and as a result of our willingness to explore space, we do have the ability for absolute heaps of tech transfer. And space is hostile, it's complicated, and it is not a natural environment for humans. So our ability to adapt and explore it does sort of propel any sort of innovation or development in science. And that's where Iceland and the UK and other countries come in place, the ability for tech and knowledge transfer. So this question on the potential of AI to help us with global warming or climate change, for instance, is a question that we do get quite a lot. Like, why, with all the issues that we have to solve here on Earth, why would we go to space? So, and the answer is that without going to space, we actually can't solve these problems. It's just built in solving them, and the same with, and that's how AI is connected to what we do. There is no space exploration without AI, and there is no AI without the infrastructure that space exploration provides. So there's another question here, which is actually, I think, maybe if one of you Appla guys would come up here and answer that one. And it's a very simple question. Isn't your project too expensive for what it's supposed to solve? So, yeah, let's have one of the engineers answer it rather than the politicians. It's like, if you're thinking about like just effective transportation system that is affordable for the city, it's probably still in quite too expensive cases, because we are talking about we've got the estimation that one small shuttle driving for a year, 5 days a year, for the whole year could go around 17 million Iceland kroners and something like that. So it's quite expensive still to do that, especially because you always have to have the safety person aboard. So you're not saving money on the places where like the highest cost is. So, but if the technology goes forth and you can take the person out and you can have them drive more efficiently, they could be starting to become a more viable option. All right, we're still all right on time. So, Michael, there's a question here for you, and I've also decided that Sigurborg and I will answer as well. What kind of opportunities do you see in cooperation between Iceland and the UK when it comes to space? And particularly, do you see any potential for the capital
or the city and the UK Space Agency to work together? Yeah, I do. I mean, since I've been here 4 years now, I've been quite struck about the innovation which is around in Iceland, particularly in all sorts of tech innovation. And as we've described, satellite applications translate into sort of real-world applications around which drive efficiency, and as you just said, able to understand our environment. So I think that satellite application ecosystem is an area where innovative Icelandic academics and companies can further engage, and I think we'd be open to exploring that. We signed with Iceland in May something called a Vision 2030, and that looks ahead over the next 10 years and the areas which we'd like to cooperate in. And within that was very much sort of research and development. So I think there's an opportunity there to link companies, and I think there's an interest in Iceland to grow your own ecosystem around that as well. And we've already had one company come doing, you were there, sort of suborbital launches, and I think there's something in that for Iceland. And exactly as you said, it's deriving the spin-offs from what space can offer. All the presentations I think we've heard today are all connected, I think, in some way to what the technology in space is delivering down in the ground. Sigurborg? Yes. Well, I think the short answer is yes. But yeah, I mean, I see huge potential, and there's, of course, the city, for example, has, particularly in two places, it's the universities and as well as the, what we call the sjávarklassinn, which is like an fishing industry, help me with this. Cluster, yeah, thank you. So it's basically, yeah, so I see a lot of potential there, and I think we've started doing a lot more cooperation actually over the last few months, and I only see that growing. Brilliant. My answer is very short. Reykjavík can join Space Iceland in the fight for Iceland to join the European Space Agency and also to develop its space sector. So that's why I decided that this question should also go to me. So there's two questions that I think we should focus on here. And sorry if some of these, we couldn't do some of these. So there's one here in particular. How can we guarantee or ensure that AI and sort of innovation, or I would say high-tech innovation in transport, and some of the projects that we've talked about today, do not contribute to added inequality among the sexes, sort of gender inequality, and also that they do not discriminate people heavily based on their economic background. So Emery, that's probably you to set us up for this, and then the rest of us will try to have some input. Right, so this is definitely going to be a big issue moving forward, because, I mean, not only are these technologies typically developed by large companies who go on to sell them, but also we're living in a world where there's increasing socioeconomic inequality, and that is not being helped by a lot of the divides in what technology is available to who. So a lot of people like to act like when we have self-driving cars, it's going to improve so many things. But I mean, having electric cars would also improve a lot of things, but not very many people have electric cars because they are often inconvenient, but more importantly, they are expensive.
and most people cannot afford a brand new Tesla. Similarly, I don't think we're going to have self-driving cars that are available for anyone who works an average job anytime soon, even if we do have self-driving cars. And so we really need to think about what's more important to us as we create and make developments in technology. Do we want to make a profit off of it, or do we want to make society a safer and a freer place for everybody? And the growing divide between people with regards to what they have access to, especially in technology, widens that power divide in society substantially, and we need to accommodate for it, and we need to make sure that technology is being developed to flatten the hierarchies in our society instead of making them wider, I think. So that's something we need to approach carefully, we need to cooperate, and we need to stop thinking of these only as business decisions and new ideas for companies or products to sell. These are tools for improving our society, and we need to think carefully about how we're going to do that. Michael? I think it all starts in what are you trying to achieve and the planning. So if you build that in from the start, what are your objectives? And you make sure that you're not cutting across gender or exacerbating inequalities, then you can. That's surely how to address this. I read about a study in Norway, which was looking at public transport, and they changed the planning of their public transport because they realized it was gender insensitive. And actually, it also led to more efficiencies. And it was particularly around hospitals and how many females were actually working in the hospital environment. And yet, the bus routes were designed more for, as it turned out, the male commuter. And they actually changed it around. And it became a lot more efficient for a start, but also became, because they did the studies and they built it into the planning, it addressed two major issues at once. So I think the answer must be, before you embark, have you actually considered this? And it kind of also goes back to the unintended consequences. Are you also thinking about what the impact may be on inequality or gender or other issues? Yes, I think it's one of the most important questions that we have to ask us today. For example, it's the reason why we put so much effort into the new city line, Borgarlína, which is for everybody to use. And because it also includes disabled people and women. We know women use public transportation more than men in general. And these kind of things. So it matters where we put our money. And we've also seen, for example, like in the micromobility, where we have the bicycles, they are more likely to be used by men, but then we have the small scooters, and they are more likely to be used by women. And, you don't have to think a lot about it, but the thing is, you can just wear your dress or your heels or whatever and jump on the scooter, and it's no problem at all, Well, if you go on a bike, it's actually really a problem. You should just try to bike on big heels, it's not very good. So we have to think about these things, and we have to include them, and we have to do exactly as Michael said. We have to decide what we want the outcome to be for the society as a whole before we embark on a mission. But what I am a bit afraid of, and I'm maybe not sure, is like when we have developed these techniques a lot further, when will the AI have to take decisions, like decisions that a human would have to take? If a child runs onto the street, I would always take a turn and sacrifice myself and save the child. But if I'm not driving the car, what will the AI do? And will it classify people, for example? Yeah.
All right, so the room needs to be emptied before 4. We're 2 minutes in, so I'm also going to put. So one of the things that we talk about a lot with Space Iceland is why we do things is usually not as simple as just because. There's usually multiple reasons, and most of the times our own assumptions and our opinions, or even the groups of people we hang out with, have other do not necessarily represent the full demography of society. So assuming that what you want and what is suitable for you is somehow in the public good is a huge mistake that you can make, because there are different types of things that drive us. And with AI and any of these sort of public policy projects, except obviously for Iceland joining the European Space Agency, which everyone should agree on, we need to understand that things are never as simple as we think. All right, thank you. Dora, do you want to say bye? And then we'll scoop everyone out. I think we're okay with time, but thank you so much, everyone who have participated here today. Thank you, Michael. Thank you, Emery, for being with us. Takk kærlega fyrir góðu frummælendur. Þetta var mjög áhugavert. Við fórum yfir vítt svið. Mér fannst það gagnlegt og gott. Ég vil þakka ykkur sem að heima sitið og hafa fylgst með okkur hér í dag. Þetta hefur verið bara mjög áhugavert og við höldum samtalinu áfram hérna frammi og í framtíðinni sem komin. Takk fyrir mig og njótið dagsins. Turn this off.